Tidak ngidang laptop. Ngidang live soalnya. Siapa yang terlucu? Hadirin, terimalah salam hormat dari penabuh Paguyuban Peduli Seni Drama Gong Lawas, DGL, Provinsi Bali. Bapak Ibu hadirin, para pecinta seni yang berbahagia, tentu saja kita semua sudah tidak sabar lagi untuk menyaksikan penampilan Drama Gong Lawas Paguyuban Peduli Seni Drama Gong Lawas DGL Provinsi Bali di bawah pimpinan Anak Agung Gede Oke Aryana dengan judul Sanan Tuak. Dikisahkan seorang Raja Surya Kencana yang sangat lalim dan kebijakannya dapat dikendalikan oleh Ki Patih Agung. Setiap orang puri yang mengetahui siasat jahatnya itu harus disingkirkan, seperti I Patih Werda dan Ki Dukuh Tanggun Titi. Dengan perbuatan orang-orang istana, pemuda-pemuda desa Pegatepan menghimpun diri bahwa I Made Karuna dan Luh Santi mengadakan sayembara dengan bantang arti Sanan Tuak, pemberian almarhum Ki Dukuh Tanggun Titi. Dengan berbekal sanan tuak, I Made Karuna memberontak ke puri dan kejahatan Patih Agung dapat dimusnahkan. Setelah situasi kondusif, I Made Karuna dengan Luh Santi melangsungkan pernikahan. Hadirin yang berbahagia, langsung saja kita saksikan bersama persembahan Sanan Tuak dari Paguyuban Peduli Seni Drama Gong Lawas, DGL, Provinsi Bali. Selamat menyaksikan. Thank Baru mlayu nih. Oh. Ida dané para pamiarsa sané kusumayang titiang. Pinaka atur arsa pangastungkaran titiang. Om Awighnam Astu Namo Sidham. Atur puspanjalin titiang. Pinaka panglantur sembah titiang sareng sami saking paguyuban Drama Gong Lawas. Angayu bagia atur titiang. Sida titiang atur nayah marupa sesolahan drama gong. Sakéwanten, sadurung titiang nglantur sesolahan puniki, lugrayang titiang nunas geng rena pangampura. Duaning janten tuna luih, munjuk lungsur antuk titiang ngatur sesolahan puniki. Pamekas, sakananing makakirangipun, ledang arsa, para pamiarsa sareng sami ngampurayang. Pamiarsa sareng sami sané kusumayang titiang. Mungguing carita sané praya katur ring rahina samangkin. Boya nénten tios. Wantah mamurda Sanan Tuak. Sanan Tuak. Sanan Tuak. Pangrabdan kali semah Sengkala. Merta matemah nuwisya. Sukla suci sinengguh cemer. Bahisa ngemasin lampus. Pamiarsa sané kusumayang titiang. Lampah titiang tan péndah amanda anarong sasih. Mangda sida ngawé kulangonan. Duaning punika, mageng yukti pangaptin titiang nunas wara-warah majeng ring sang sujana sané kabaos pradnyan ring sajeroning drama. Lamakana wénten anggén titiang sasuluh nglantur pamargin titiang kapungkur wekas. Para darsika sinamian, kadi punika mudaning wakian titiang. Mugi wastu malarapan pasuécan Ida Sang Hyang Widhi Wasa. Maka miwah Betara Betari sinamian. Titiang sareng sami saking paguyuban Drama Gong Lawas, ping kalih para semeton sareng sami sida ngamanggihin karahajengan. Dirgahayu, dirgayusa. Om Santi, Santi, Santi. Om. Wow. Wah mangga di alaman Polda. Wah kedondong di asrama. Saya bangga dengan Anda berbondong-bondong nonton drama. Duaning sampun kayun nonton drama, titiang doakan iratu sinareng sami, kedis cangak mabulu somi, meli pajeng ka Balayu. Mogi kenak sareng sami, rahajeng lan rahayu. Khusus sane lanang, rahayu lan rahajeng. Yen layu, gae pang kenceng. Aduh, menawi Ratu Ida Danen titiang, suryan titiang, Gusti titiang, ten tatas ring sikian titiang, uliang jelemane ta ada di lawas. Titiang mawasta I Wayan Kulit Asmara di Putra Mahapraja Diningrat Semile Kete Dongli Telolet. Pengeng Ratu Ida Danen titiang sareng sami ngayunin adan titiang. Perkenalkan, tumben to titiang kecunduk to. Wih, Dewa Ratu liang ati nih. Walau ngelah nyama besik. Eh, kewasan. Iya, ci apel nih, Bol. Eh, adeng-adeng terus, adeng-adeng terus. Nangis, terus. Adeng-adeng terus. Adeng-adeng terus. Nyanyung, klengen. Cak, ci. Ci dadi cak. Ci nyak dadi cak. Sing. Maksud ci? Ci dadi cang. Cang dadi ci, gitu kena ci. Sing. Men? Ci dadi cang. Cang dadi ci. Sing. Men? Yen ci dadi cang, cang dadi ci. Ci ba dadi cang. Cang, aduh, banyak latih. Terus ci yen cang. Eh, tulis, iraga di Desa Pegak Tepan nih. Asri gumi, asri. Itu alih dini di Pegak Tepan. Jeg bersih kedas. Nih, beh, masyarakat dini paham arti lingkungan hidup. Peduli ke, peduli lingkungan. Sing ada nak bani ngedong lulu dini. Oh, nih di labah itu sing ada lu. Apa buin tas plastik? Plastik sing ada. Ah, cang man tugas ken Pak Klian. Pak Klian. Majalan di sisi-sisi tukade. Yen ada nak bani ngentung lulu, potret cang, lapor cang. Potret. Yen ba kedas gumi, kedas desa ni raga, nyén lah. Artinya penyidang raga bersih di lingkungan, tanpa mengotori desa lain. Ah, beda, weh. Luwung masih pinah cie. Maksud dini enak-enak raga ngentung lulu, dak di tebenan. Nampak kan itu sing benah gitu. Desa lain nampak dah. Iya. Benyah desa anake raga. Dalam masih sing itu yo. Nih boleh cang ba masang dilarang buang sampah di kali. Oh. Ini uli puan kok biyen ada nak ngentung lulu kengken nih. Hah? Ujang cang takonen. Sing ya gitu, mati aja. Ci ba ngejang. Cang ba ngae spanduk dilarang buang sampah di kali. Oh, itu iya, Ci. Oh, bos, bos tertib nih, apa jadi aja. Jadi jo. Uli bos puan nih, bos, biyen ada nak ngentung lulu. Bos cang sing awak, untuk itu tiket kan. Eh, ade. Iya. Né ba spanduk cang. Adilan sampah né. Hah? Ci ba ngelah gaé né. Sing, keneh cang luung, liang luung, keneh cang masih. Ci kan ngejangin dilarang buang sampah di kali. Ané ngebés tulisan sampahnya. Ya. Uli, deh. Nah, kéné unduké di tukad, di samping tukad kan ci ngejang. Dilarang buang sampah di kali. Begitu nak bebersih ditu jeg liu lantas nak teka mak matunangan kema. Begitu? Cewek, cowok, cewek, cowok, kéto pedi pedang-pedangé, gedeg basang cangé, kebésang né, sék, kéto. Dilarang buang di kali. Artiné sing dadi ngromah. Artiné cang peduli kén lingkungan to, sing dadi buang di sana. Oh, ini misi. Oh. To, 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 Bu. Wék cang kéto, wék cang. Nah. Dia berjejak merusak lingkungan sih. Sing merusak lingkungan. Nggih. Kéto deh. Béh. Nah, kéngkén unduké. Adi lén sepeng madé. Ageté sing dadi alih, alih. Lacuré sing dadi ban melitin, Beli. Adi, adnang bangun malu, nak madé kéngkén lah. Sing sempet kena. Heeh. Madagang tuak mara di peken. Cang bumbungé madérék, Pak. Kalain ngalih pelanggané né beli-beli tuak sesai. Kalain ngalih ané beli tuak, ngalih tuak. Yén uli dija kajen kuluk makerah di samping bumbungé. Banyak témboh konyang tuaké. Lén tuak benang lo. Aduh, Madé Taruna, wéh. Jeg suud madagang tuak, jeg. Beli angkal ba suud madagang tuak. Nah, beli masih bisa madagang tuak. Idan saja madagang tuak, jeg terus amun tu. Men jani madagang apa, Beli? Madagang bagian sayur. Sayur apa? Sayur tuung, timun. Wih, ibu-ibu magarak. Tawang timun beli lusuh-lusuh, gedé-gedé, aéng magarang ibu ada ngalih timun cang. Wah. Men jani? Jani suud, ini nah. Beli. Saya matakon, matakon dulu. Adi beli kulit suud madagang tuak kéngkén? Ini unduké. Beli kan Madé ngorin né kén kangin to, beli orin ngirisin tuak Madé. To punya jaga né, Bang. Oh. Kangin to. Boh, itu malu menék beli ke jaga. Oh. Wih, déwa ratu yén tabuan sirah gedé saja. Yén bani ke tabuan, Pak. Itu. Iya. Tabuan sirah gedé saja. Oh. Ya, tuun beli. Oh, paksa gancel. Oh, nyemak sangkek. Oh. Sangkek lah, Bang. Sing gancel beli. Sing. Pik, di jaman man sesambukan lu kéné. Amun to galak tabuan sirah, sing gancel beli. Sing. Adi sing, adi. Dia sing ngerti tabuan sirah gedé. Ah? Beli tuun, beli lijak. Ah? Nyemak sangkek. Ah? Sangkek, lai bang beli. Sing ngangkek tabuan. Bah, sangkek, lai bang beli. Sangkek. Oké, itu pe digalang-galang beli. Nah, sangkek, lai bang beli, cang udah beli kejar tabuan. Adi, tabuan cang biasa ngamah tabuan. Hah? Wéh, sombong, Cipal. Tabuan, ngamah tabuan ni kikih nyuh. Oh? Kikih nyuh ada pésan. Terus sih pésan tabuan, terus sih ngamah tabuan di nyuh itu. Sombong sih. Nah, langsung ngamah tabuan itu. Engké itu. Jani kéngkén bermakan nama lu. Ini cang lah. Oh, kamera. Ini. Engké itu. Madagang tuak jeg pragat pocol. Pragat pocol. Oh. Pragat pocol, mati madagang tuak. Engké to. Ajak ngudem keliang. Nak matanggal dan kalin. Si orang ajak beli. On bayu teka li peken. Meteto dan nak matanggal ah. Adi jeg. Jadi jeg gaya apa tu, Mak? Madagang tuak, pragat pocol. Jadi lupa. Iya. Zaman tugas nih botek-botek nak nyén ngentung-ngentung lulu cang, botek. Ah. Wih, apa bukan itu? Engké. Kamera cang nih luar biasa. Luung kamera cang. Tetamian kak cang nih. Terus aku kan luung. Iya. Apa buktin kamera ci luung? Dadong cang nih suku bawah gigine potret cang. Oh. Para afdaknya renggah gigine. Wih. Dadong cié. Ah. Mara potrék, rénggah gigi, sing bisa ngeliat to. Tuh cang sing nawang kéngkén cang hébat ini. Tuna aja mau pakaian ke pura, oh, jegég. Oh. Mara foto cang, afdra cang, jak melalung ya. Woi, luung san kamera ci. Sing ja tukang foto ni dua Kodak ni luung ni. Ni kawala kéné da raos-raos kan. Nang buktiang ni. Nah, ci. Ci jak foto. Yang mafoto. Cang, cang malu nah, yang cang an mafoto, kéngké ya goban cang. Setengah badan, setengah badan foto bi. Ini setengah badan, setengah badan. Oh, guna. Awak mikir foto cang, muané jelék soalné. Wis. Nah, nah. Nah, nah, di mundur gén, mundur gén. Satu, dua, tiga. Wih, pasti luung, pasti luung. Ah, foto. Wah, langsung nih. Oh, langsung jadi. Langsung jadi. Kéngkén, kéngkén modél tuh. Wih, wih, makelo prosesnya. Oh, nah, cara Polaroid nih. Oh, oh, wih, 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 wih. Ini ada di sini. Adi gitu. Nih, soléh dia. Nih. Tuh, madan. Nih, diproses 50 tahun yang lalu nih. Ci memang berasal dari kera. Uli bojog. Ah, uli bojog, mara ci dadi manusia. Eh, da nyacat. Cang matakon kén ci, yén ci nuju ngirisin tuak. Di samping api itu, nepukin bojog, nabuh bedil, kéngkénang bojogé. Tembak cang. Cang tembak. Bentuk. Sing ci nembak. Udiang sing. Bojogé nembak ci. Udiang bojog nembak. Tingwang takon cangé. Ci nepukin bojog. Oh. Di sisin apingé, nabuh bedil. Bojogé ngaba bedil, cang ci nembak. Kadén cang, cang ngaba bedil. Iya, iya, potret, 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 cepot. Tuh, itu. Jelék kalau saya mau potret itu. Oh, oh. Ini Madé lah kan. Oh. Potret. Nah, ini hasil foto Madé. Hasil, Mas. Hasil, lo. Ini kan hasil itu, Bang. Iya, soléh tadi. Adi cenik. Aduh. Cang sing ngerti kan kamera cang ni kok bisa diproses 50 tahun yang lalu, eh? Oh, ané beda. Waktu dari bayi. Madé cenik. Di bayi. Itu. Oh, ané cenik kan misi tabia krinyi. Oh. Jani pun tabia lombok isi. Oke. Oh. Eh, Bli. Engké. Langsung ngerambang. Bak potret malu nendi, gua kena gaya apa nih? Nah, jani dia alih gaé. Lo itu mang kol. Jani ini nah. Hah? Jani yang terus mati ajak beli pedagang tua. Ekonomi semakin sulit. Oh. Jani ci saget ngelah ide, kan? Kija ngalih gaé. Ke kota alih gaé jani. Ke kota. Ke kota ngalih gaé. Yang mana sini? Iya. Dia ngawang-ngawang ngeraos di kota. Iraga muit uling di penepi siring, dini di Désa Pegatepan, pang bisa bener ngeraos ané alus. Oh, munyi alus. Oh, pang nawang sor singgih basa. Beli sing rambang, sing rambang munyi alus. Dah. Né jelema soléh. Dah, jelema soléh. Wéh, nang kéweh, kéweh beli mamunyi alus, karmai kéweh, kemo kéweh. Maminan melajah malu. Oh, melajah. Nah, kedengan. Guminé né sing ja cara alun-alun, hah? Kadén beli asah guminé dini. Oh, oké. Guminé ada tegeh, ada lebah, ada pangkung, ada abing, ada bukit. Eh, beli yén pelengan melajah mabasa alus sing kanti melajah. Dasar ada patuangan mamunyi ngajak anak. Beli mau bisa, cang mau bisa, Pol. Kan dia sing tes ya, tes ya. Yén ngaku buang basa alus di kota. Ibu bisa beli. Seken. Ah, seken. Yén batis apa alusné? Batis cokor. Oh, kan yén betekan batis, waregan cokor. Nih, bayangin tuh. Ada naluh basa alus. Naluh ada. Kéné, Bo. Ibi wajib nedangin pangkung tuh. Ané dangin pangkung kan nyilih arit, mai ka pondok. Oh, ibi. Ah. Oh, oh, iya kan ya? Oh, boleh silih arité anggo ngalih saang gitu. Bok itu cicing cangkala. Oh. Ledang, ah, aduh, Da Aji, Anak kuluk titiangé kantun madua ukud. Nih, dong dayanin, Bun. Tuh, boy. Ada kadang raos sendiri tuh. Madua ukud, nah, sering pisan, asun titiangé Bramantio. Kanti kuluk. Galak, galak, galak. Galak, galak, ya, yén kuluk, galak, galak. Lah panak, nah, lah panak. Lah panak kan galak biasané. Iya, Bramantio. Dia biasa sing bisa menempatkan bahasa di Ijo pelih, ijo pelih cang tuh. Ijo pelih, liu pelih gitu. Takoné paksakan, Pal. Ijané cang pelih. Yén matur kena lingsir, pang bisa bener dija. Ratu punapi, Ratu Arif, makolem dumun, makolem. Oh, sing dadi ngawak. Jangan iba-iba aja orang ci makolem dah sih cocok. Tuh, bahasa siji bahasa pang nawang. Iya, nak cenik apa bahasa halusné? Anak cenik, anak alit. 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 Melali. Melancaran. Iya, nyonyo. Susu. Anak cenik melali nyonyo. Anak cenik, anak alit melancaran susu. Iya, duduk. Tuh, anak alit nak cenik. Oh. Nak cenik anak alit. Oh. Melali kan melancaran. Melancaran. Oh, oh. Nyonyo kan susu. Susu. Anak alit melancaran susu. Tuh, tuh. Kadang yang benar tuh, kadang yang benar. Sing, sing, ijané pelih. Sing sembarangan, sing nak kéné tuh. Biar bisa kita menempatkan kata-kata yang Bang, Bang, ya, imba Bang contoh ya pang nawang. Nih, yén umpama, jak awak ngeraos di kota, kakudiang iba nih. Ada nak kar melayanin. Oh, perlu lah. Orange. Perlu bahasa halus nah. Karena bahasa halus tuh menyejukkan. Oh, contohnya, contohnya Bang Cang nih. Nah, umpamané, ci, jumah lu mah. Oh, jumah. Jumah ci di lingkungan ci. Oh, di keluarga Cang. Ah. Ini apa nak ci ya? Po, bapa bo ngeleklek. Wih, panas pasang cang tahu. Nah, bu ya gitu. Jadi, po, bapa sampun ngajeng. Wih. Mana yang lebih indah didengar oleh telinga cia? Ya, bapa sampun ngajeng lah. Oh, masa bapa ngeleklek? Kalau biasa raga ngomong halus di lingkungan keluarga, gén, itu sejuk dan ini keluarga. Oke, oke, itu. Oh, dah. Karena beli kan melajah deh. Melajah malu. Saja betul, dagang tuak suud. Dagang suud. Oh, jadi ke kota. Ke kota gaya apa nih, Pak Seken? Nah, di kota kan liu langganan tuak ah. Oh? Itu kita sajikan genyek. Oh, genyek. Sambil minum, megenyek ah. Megenyek ah. Oh. Beli gulé ada belagaran, pengecip tuak, tiang ada tuak nih. Wih, cocok, cocok, cocok. Beli tukang potret nih. Ah, potret. Ah, tukang potret. Video cang, video. Ah. Oh. Cang payu nang ajaran, ajaran, ajaran gitu. Latihan malu, latihan, latihan pang tawang. Gini genyek, kéngkén, pas simplih ke di hotel, lah, kati. Nah, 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 beli ikutin gén. Ade nih. Beli asing bisa megenyekan. Atuh. Kéngkén gini genyek, ini pang duo. Dija buin beli mangalih. Jegég sakadi bulan, dija buin beli mangalih. Kulit kuning gading, alisé medong intaran. Kaénang kena beli, ento paling kapining dadi. Toleng, toleng, toleng. Lan jumah tukugang bén melajah genyek. Oh. Melajah bahasa halus, bahasa halus. Melajah magenyekan. Bang lah kok bisa. Ah, sejak apa tu dong sab. Iraga lakar madagang ke kota ngalih dewasa tunasan kena anak. Ngalih kala luang. Kan, ngalih dewasa pang nepek rainan sumur ibak. Sumur ibak. Ah. Cocok, cocok, lan. Sing lempas saja buka atur di bini kaping. Sarat kayun gelah jani lakar mawirasa kelawan pipi. Lan ngalih tongosné melah. Pang sida sumeken gelah reraosan kelawan ragan pipiné. Yén tiang muni rasa baktin di bini kaping Ida. Saéling gelah, uli gelah maraga alit kanti gelah duur buka jani. Bibi setata satia ada di ajeng gelah. Ngiringang sapamargan gelah, kéto masih pamargan Ida Anaké lingsiripun gelah, kéto masih linggih Ida Beli Agung. Pangidih gelah. Pang sida kayang pawekas bibi ngiringang gelah. Mati. Salah teknis. Kija lakar bibi ngiringang gelah malancaran. Medal jebos, togén gelah di jaba iblis, suba nututin gelah lek gelah bibi. Pang kuda kadén gelah suba mengkeb. Bakal tangga dogén jadi bibi. Main bareng. Di rasa. Yén muntu beseken raos gelah. Ritatkala lakar ngiring Yati. Sing matur marep gelah. Terus marep san itu diamén gedong. Sakit suku dini, sing paling tangané. Ratu Déwa. Kawiaktiané nak kéngkén kangen beliné niki, Beli. Kaprantenan titiang, Beli nyarengin titiang kaprantenan. Ningalitang titiang manah rikala titiang pacang kaudiana, Beli saget sampun wénten ring ungkur titiang. Nyalip titiang Beli, titiang sampun bajang Beli. Titiang. Dong dadi marasa makesiab Beli. Disubané ningeh rasané begitu. Dong mara jani disubané Beli truna, I Déwa bajang. Metu lah, nah inget nih liwat. Tugas cenik, engkén sing sirep bareng-bareng, mapalianan bareng-bareng. Yén disirep dikéngkéné Beli duuran, Déwa masih duuran. Iya, saja. Yéning nika raosang Beli ten daweg titiang kantun alit, Beli naler kantun alit. Men mangkin titiang sampun bajang, Beli sampun truni, mrika mriki Beli nututin titiang, nyalit manah titiang ring ipun di panjak Beli. Oh, ulian to Déwa ngelah ati marepin Beli. Beli nang laksana buka kéné, Beli mula sangkaning sayang marep tekén. Samaliha ngeman baos I Déwa sareng. Ampurayang pisan sikian titiang sané wau. Kadi runtuh wecanan dini ring sikian titiang gumanti madaging pisan. Duaning titiang sareng Beli gumanti wantah kembar buncing. Saking alit ngantos duur mangdané prasida sareng-sareng ngiringang Bliné. Tuh pemawanan Beli sing sida ésan to déné. Kadi sepit ibu. Yéning Beli kaon puun, titiang naler mangda nyarengin angan Bliné. Dibecikin naler, titiang mangda prasida nyarengin linggih titiang. Pang kéto suba cening. Yén suba nyak bareng-bareng, pasti I Déwa lakar mabarungan. Ai, Bibi. Mamitang lugra matur sisip titiang. Nunas lugra matur sisip titiang. Cening bagus, kéto masih cening ayu. Putran ibu sayang maka rua. Disubané pada tlektekang ibu di pelanggan jani. I Déwa suba maraga duur, bajang truna. Apa buin bisa san I Déwa manyama braya. Makada wirasa buka yén ini tepukin ibu pakedék pakenyem. Asih kumasih selunglung sabayantaka. Rasa suarga sekalané rasayang ibu. Ratu. Bes banget gumanti ibu pacang ngemikang sikian titiang sareng Ida Beli. Wénten titiang duur kadi mangkin ngiringang Ida Beli. Gumanti wit sangkaning suécan ibuné kalintang duur ring sikian titiang sareng kalih ibu. Nawegang matur sisip titiang. Risampuné titiang sida napak sareng kalih, titiang sareng adin titiang punika. Dados ibu pranagata. Nedunin sikian titiang menawi wénten wacana sané. Sadurung ibu pacang ngruntuhang wacana, kadi atur Ida Beliné wau. Wénten gumanti sané tunasang titiang. Kéwanten ibu sampunang iwang penampén nggih. Ono gapu. Bibi, titiang inggih napi niki? Sing kéngkén, apa lakar takonang I Déwa? Apa? Kadi atur Ida Beliné sané wau patuh. Baos I Beli naler ring sikian titiang né wau. Gumanti wantah Ida Beli sayang ring titiang. Malih sikiné, Ida Beli gumanti wantah ngemban labuh wecanan ibuné ring linggih Ida Beli. Kawiaktiané niki nak sampun napi? Duaning titiang rumasa ring pakulan kadi baos sané wau. Titiang sampun bajang. Ratu Dwagung Istri. Sampunang runtuh pawecana sapunika ring Ida Anaké Lingsir. Atur manah titiang Ratu. Yéning dados pinglungsur titiang, sampunang pisan. Inayang asih tata wedanan Ida Anaké Lingsir. Yén éling lipan Palungguh Cokor I Déwa duké uning. Inayang pawecana Ratu Déwagung. Nawegang sisip titiang Ibu. Risampun wénten atur yadi kadi sapunika. Dados tata wedana duéné siosan pisan. Samaliha sedih ingkung ten titiang Ibu. Cening Bagus. Kita mesti cening. Titiang. Ibu sing mapisalah kapining Déwa Makarua. Apané jani suba antes lakar raosang Ibu, sing ada buin lakar kembang Ibu. Né pinaka saksi sekala sing jada lén. Dua panyeroan I Déwané. Uling nu barak nu masangkil kojong I Déwa. Kemu mai laplap luplup Ibu nyelametang naké buka I Déwa pang nuju I Déwa maurip buka jani. Sayuwakti Ratu Déwagung. Duké uning titiang iring Ida Naké Lingsir. Ida ipun Palungguh Cokor I Déwa, ngeman Ida Rakan Cokor I Déwa. Titiang nyangkil sugra titiang ngiring Palungguh Cokor I Déwa sedih kingking Palungguh Cokor I Déwa ring tengahing margi. Sapunapi kumpul kayun Naké Lingsir Ratu Déwagung? Sakit atin Ibuné kaliwat né. Kanti kayang jani Ibu sing ngidang lakar ngilangang ban kéngkén unduk kéné malu. Kanti ajin I Déwané ngepasan palana malinggih kadi rasa di duur telu. Ratu Déwagung. Éling-élingang kayun Palungguh Cokor I Déwa. Sané sampun lintang bangayang. Mangkin naké alit-alit sampun pada duur. Nika mangkin suryaning Ratu Déwagung. Sampunang kantun sedih, sampunang titiang lungsur Ratu Déwagung Lingsir. Yén sing té ada masih panjak-panjak dini di Bukit Seni. Yadian apa teluan nu panjak I Déwané kéwala baktiné kapining Puri Bukit Seniné sing mangda. Apan Ibu suéca kapining panjak. Panjaké maka makejang bakti kapining Ibu. Ngrastiti jagaté né suba pakenoh dia paklawang. Atur, atur, atur. Gumi Bukit Seniné né kajarah kapining Prabu Surya Kencana. Kantos mangkin Ibu nggih. Apa mawinan Ibu ngorahin belin I Déwané pang sida ngemit ragan I Déwané. Bibi, nang lekekang putrane. Yén namoné nak jegég. Kéwala yén Ida kapitawang kapining Prabu Surya Kencana né. Méméhan I Déwané lakar dotang. Sing punang. Indah dosa sampun, sampunang Ratu Déwagung. Ya. Ampurayang pisan sikian titiang. Wit sangkaning meled pisan manah titiang mangdané uning kawiaktian. Pawastu ipun nyungkan kayun malih kadi mangkin. Jani kéné sebenarnya. Apan I Déwa suba pada duur, kéngkén ya ban jani ngayun. Tulungin Ibu. Pang sida ngelimbak panjak-panjak I Déwané dini. Pang sing kanti jani wah petluan I Déwa ngelah panjak. Kema tedun I Déwa ka jaba puri. Yén nawang ka di jaba puri, pamekas I Déwa nak suba truna ragan I Déwané. Ditu nyen I Déwa matetagon, ngidi olas. Aliang ragané timpal. Kéto masih I Déwa. Ngidi olas. Maka matur sisip titiang Ibu. Risampun titiang miragi, dan wacanan Ibu kadi sapunika. Dados jengah herang di titiang. Napi mawinan? Séda ajin titiang duké nguni sangkaning Prabu Surya Kencana. Benar, jani. Nggih, duaning titiang sampun ragu kadi mangkin. Samalih Ibu sampun ngicén titiang galah nunas saja. Nelebang sané kabaos aji sastra. Utamanipun aji danur darma, aji peperang. Nika sané sampun. Sandang becik pisan titiang. Jagi makutin kawisésan Surya Kencana kadi sapunika. Ibu geras titiang pesan. Dormaning suksema ibuné, kéto masih bibi. Setonden putran gelah tedun ka jaba puri, dabdabang indik upakara, ngrastiti bakti lan di pamrajan, pang sida labda karya sidaning don pabakti Ida. Inggih, inggih, bangayang titiang. Kéto, ayo sini. ka puri. Wah! Suksma, Ida Dané titiang sareng sami. Punapi gatra? Punapi gatra? Punapi gatra? Nggih, suksma puput. Suksma puniki sareng sami sampun kayun nonton, ciri masyarakat sareng sami penonton sampun ngajengang melestarikan seni budaya. Kayun nonton titiang suksma, napi malih kayun ngalih malih nggih. Napi ja ada karya jumah Ida Dané sareng sami ja galih tiang, hubungi www.topok.com.sugih.ngaligaé. Ngalihé gratis Ida Dané sebelum mayah santai. Di mulihné biasa aja bayar lah. Yang pragina polos, yang kadang sing gitu-gitu ada ya tunas. Sing ya dago ya ada kan ibu nih. Biasa, mangkin titiang nunas tepuk tangan sareng sami. Sira tan kayun tepuk tangan katunas icang titiang ring Ida Betara. Inggih Ratu Betara sareng sami. Sira ja panjak duit tan kayun tepuk tangan. Tunas icang pangénggal sugih. Nunas tepuk tangan sareng sami. Oh, pati makejang demen sugih masyarakat ini. Tapi mawinan titiang aturin Ida Dané sareng sami tepuk tangan. Yén sampun kayun tepuk tangan, berarti sampun sehat. Tepuk tangan, peredaran darah jadi lancar. Mawinan sehat, nyidang iraga ngrejeki, sampun polih rejeki, anggén mayadnya malarapan antuk banten. Yadnya mungkin Ida Sang Hyang Widhi Déwa yadnya, manusa yadnya, buta yadnya, resi yadnya, manusa yadnya. Né éling ngalih drama. Napi ja ada karya nyak ngotonin, lugulanin, ngabén, peroras, ngantén, ket kebelesin kucit napi nggih. Alih drama. Suksma, yén sampun sehat, mawinan titiang ngaturang ring Ida Dané sareng sami mangkin jamané sampun penyakit yang san liu kéweh gitu mah. Penyakit gagal jantung, jantung bermasalah. Gagal ginjal, ginjal bermasalah. Gagal hati, kaper, leper. Dadong tiangé mati di telun ulian sing ja gagal ginjal, gagal jantung, gagal hati, ja gagal nyebrang dadong tiang. Umahé mula kangin, warung mula kauh, jalan raya besar. Dong beli kopi, nah dadong kan beli kopi. Majalan ke tengah-tengah truk dulu kaju kok. Wah. Konden liwat dong gagal nyebrang. Nah, nika mawinan sareng sami harus menjaga kesehatan. Yén sampun sehat, iraga ngidang ngerah karya ajak makejang. Patut napi ten? Nah, yén banyak sehat, yang makejang makenyem. Titiang nunas ica sareng sami, Ida Dané, jang ingetang kedék. Nyaka banyol, nyaka tengal, ramai aja kedékang raga. Nah, kedék balik pok lu. Ah, kemarin seken. Sing ngirit Ida Dané. Nyaka banyol aja kedékang raga, karena dokter mengatakan tertawa itu sehat. Tertawa, ada senam yoga tertawa, senam tertawa. Ngalih kedéké kéweh, tepuk jeneng tiangé ingetang kedék nyam kejang. Dokter mengatakan tertawa itu sehat. Tertawa 1 menit menambah umur 2 tahun. Tertawa 2 menit menambah umur 5 tahun. Terus tertawa. Oh, Bangli apa? Bangli ODGJ dan ini. Makejang iraga nak bebuduh, ulian HP iraga dong, ulian HP iraga buduh. Tiang lah timpal, ija né, Lir. Bu OTW. Napi kepanjangan OTW? On the way, betul. Tapi OTW bagi tiang, ya jumah aku bu majalan, OTW, orang tidak waras. Gitu saja. Yén suba sing waras, yang penting iraga tetap makenyem aja. Adah. Sing kenyem ci, Lir. Wih, nggih. Dharma wacana ci dini. Ah, adi dharma wacana? Men to. Menghibur Ida Dané. Menghibur. Banyak sehat. Nah, sungguh luar biasa Ida Dané ini nonton drama gong. Tepuk tangan ring Ratu makasareng sami. Terus ora ji tepuk tangan? Banyak semangat. Oh, gitu. Menawi Ratu sampun uning ring Bali ten wénten tambang emas, tambang minyak ten wénten, tambang batu bara ten wénten. Menapa? Sané wénten gumanti adat seni lan budaya. Adat seni lan budaya merupakan napasnya Bali, oksigennya Bali. Ah, inggih, suksma Jero Bendésa. Mara nengok Jero Bendésa. Apa saja duan kén Bendésa tutur ci. Aja cang héran benekin ci. Adi héran? Liu san ci nawang penyakit, kuda liun penyakité? Papat ada penyakit. Papat. Yén cara cang papat liun penyakit. Abisik. Penyakit lacur. Dua. Penyakit sugih. Telu. Penyakit hobi. Pat. Nah, né penyakit setia. Woi. Penyakit ada setia. Ada setia. Yén penyakit lacur. Bulénan, krék, kudis itu penyakit lacur. Bo cager sing ngidang meli salep, sing ngidang meli pupur, yang meli salep kan bo sing ngidang lacur betul. Woi. Méh. Pantes bulénan yo gedé, segala goban sini bo tiga dua satu. Apa tuh? Kelutuan. Yén penyakit sugih. Penyakit sugih jantung. Jantung. Penyakit leper. Leper. Gagal ginjal. Gagal ginjal. Stroke. Mih. Itu penyakit sugih tuh. Sugih. Cang ngundén ci, Lir. Engkén? Sekondén sugih ci da stroke nah. Adi gitu? Bangga bisa ci. Ci kan stroke nih. Hah? Kan bo sugih. Ah, adi cang udah ci mati. Aja jati nyaman di cang sugih niki ring Bangli. Umah agén matingkat telu. Benar. Ci duur umah tabuan. Ais. Téné kali sasuan. Bin. Tén macéléng itu ya belas. Bercampur sih. Aja nih. Dia ngawak. Engkén? Cang sing ben orang ci sugih ke lacur magenep ci. Mana? Nyén melinggih dini? Nyén melinggih? Sang Hyang Licin melinggih. Sang Hyang Licin? No, cang dadi sadar sing kayun Betara melinggih. Adi gitu? Ijo megisahan. Mesrat-serot. Yén ada ujan. Oh. Satus pindo kena ni. Kau tawang ci. Satus pindo. Satus pindo apa? Tak, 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 tak. Langsung nyusup ke kepala. Woi, ni bo ciri-cirinya meripet nih. Adi gitu. Kutu sing bang ci idup. Sing ja gitu. Men? Pedalem cang kutu nih. Kengken nih. Sing ja cang pripit. Men? Majemuh kutu ijo nih ripet. Kangkal sah. Sampo cang irit. Masana saset. Oh. Kecrit dah saset bisa minggu wangun cang. Kuala sabun cang liunya. Adi gitu. Mua cang misi di model. Oh, jani mbok yén penyakit hobi apa tuh? Wah, kencing manis tuh. Adi kencing manis. Asal ada nak kencing manis penyakit hobi. Engkén tuh? Hobi ini mengencingi yang manis-manis terus. Bahasa penyakit hobi kencing manis tuh. Oh, yén penyakit setia apa tuh? Ada. Tuh madan ejakulasi dini. Adi ejakulasi dini. Penyakit setia, ejakulasi dini paling setia tuh. Modelnya kengken? Men ejakulasi dini, ejakulasi daripada ditu. Nyak ben dini ditu kan berbahaya tuh. Makanya penyakit sepilai sedang. Oh. Wih. Ci aja. Oh, jadi cang metakon ke ci yang ini. Bangkiang cang sing bani. Adi sing bani cuma bangkiangé sing dadi aja. Jangan lima. Mengenap-genap orang cang aja. Saya konsentrasi cang buyar. Cing, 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 cing. Yo, nah, jadi. Oh, ya udah, Pok. Cang nak apa penyakit lacur nih. Ida dané ya sibak nah wancang sing meni begini. Nah, nah, nah. Jaga jarak kok. Nih langsung nih. Wah, ini madan Batu Akik pican Betara Rajapati lawan cing. Oh, pican Rajapati tuh. Manik Banyu. Manik Banyu. Manik kan Manik Banyu. Nih, udah nyalang. Ini nih. Angon gubuk bucit. Inggih. Ini Ida dané makejang aba kucit. Oh. Ini tunas bangsané bang kucit, jeg 6 bulan céléng. Pas keras bobok sih. Men 6 bulan sing dadi céléng, duh kucit duh. Kelinci duh. Ayo. Oh, jadi jangan takut. Makanya Ida dané protes baru di belakang. Adi, oh, ya. Sing dadi ganti sapuné, Bok. Oh, saja. Imang main ngigel ke ganti ya saput. Tiang sing sombong Ida dané titiang sareng sami, tiang ten ja lacur jumatian tiang samas ngelah saput. Oi. Iya samas anggo né, tuan di bréngbéng anggo. Mana samas tuh makejang jelekan ini paling lu. Apa orang ci 500 tuh penyalatik. Nah, tapi jangan memikir saput yang saput hancur, wajah hancur, tapi datang untuk menghibur. Mari kita berbangga dan terhibur sebelum dikubur. Kalau sudah dikubur, kita akan mendapat bubur. Namanya bubur pirate. Adi bang bubur pirate. Adi bang kéto kéngkén. Makanya sing idang uliang ini ya, mai. Bo pirate. Bedungkul dalam puri kena uliang. Oh, tanggal bang budel kéweh-kéweh ngerti yang gitu. Oh, gitu. Jangan bukan dilah ngurus yang gitu. Nah, sing éngkén. Liusan ci nawang penyakit cara dokter ci. Wah, adi maksud ci artian. Sama takon kén ci, kén dua kan dokter, kén bingkil. Jelas dokter. Si. Penghasilan dokter sekali beli tangrok, beli kaplek. Éngkén dong. 100. Woi. Yén cai orang ci bingkil tuh. Yén cara cang dua kan bingkil. Jadi bisa dua. Ampura Ratu Ida dané titiang maka sareng sami menawi tu wénten dokter ampura niki bahasa lawakan. Nah. Cang bingkil. Oh. Muka bingkil. Nah. Ada nama pasal sepeda mati. Ngidang cang hidupan. Si dokter. Abang jadi mau mati. Ngidang cang hidupan. Amah dokter ini. Hei, ci jelema lengeh. Éngkén. Adi nak mati pasang ke dokter. Mendija apa? Iya, kan mati itu pas itu apa? Dedunang banjar. Hah? Nyang, nyang, oh, nyang, nyang, anjing, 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 ber. Mémé, tiang mati. Séwang ibu kompor. Sor, nah, sedikit. Oh. Takon masyarakat, nyén mati buok. Betul. Bingkil idolir mati. Wah, aja nih. Saja, Ci. Ci pragat mulih kan ke umah kaja nak kéngkénan nih. Hah? Men ci mulih umah kaja nih. Cang mulih umah kaja. Oh, adi kaja, kaja. Di umah cai bidang danu kaja, sing ada e makejang a, jelema lengeh aja ngomong. Modelnya kéngkén tuh. Kaja. Kaja, kaja. Oh. Yén baju? Baja. Meja? Meja. Kemeja? Kemeja. Sepatu? Sepata. Kaca? Kaca. Pipi? Pipa. Cai matakon lengeh. Jumah kaja tu sing ada e makejang a. Kaja, kaja, kija, kija, kemeja, kemeja, meja, meja. Baju takonang sepatu. Cai ni lengeh. Jangan aku li jumah kaja, nak munyi ni jumah kaja tu nak melok ini dapat sangat tangan dia pun beli sudah bungut kami hati-hati jangan nak salju ah. Kalau mercon bungut ci. Adi mercon. Ya kerepatan gitu. Ih, nak mulai jumah kaja ni di bidang danu di Batur nak melok kita munyi nak ni. Ih, dah beli hang icang ni. Sing, sing, cang, cang matakon kén ci. Kéngkén keadaan jumah kaja. Keadaan jumah kaja di bidang danu. Ah. Di Songan. Ah. Aduh, aman-aman saja. Aman-aman saja. Hidup icangnya 99. Apa 99? Sia-sia. Ada. Aduh. Wah, ngomongnya dia. Saya maksud saya, sia-sia. Ah, sia-sia. Oh, 99 sia-sia. Lagi jumah kaja sia-sia. Sing maksud cangé hasil pertaniané. Aduh, hasil pertanian jumah kaja nyaman nih ngaran nawang nih. Kéngkén, kéngkén. Hasil pertanian jumah kaja cara di Indang Danu nih. Ah. Wih, bawang ada, sunada, tabia Maradona. Bahasa. Bawang ci. Kéngkén. Beras udah bagus nih. Alah ngangkang nas kuluk begini. Sorry, Du. Bah, sorry, Du. Baru yang muni ci mencai-cai terus. Nah, jadi cek caiang bocah sing kéngkén. Udah bagus jangan bang sunah meureun. Oh, nah, nah. Ini diparkir di dalam belakang. Nah, aduh, udah bagus belinya rumah iki, aduh. Mana jebos, aduh, di Arjo Chandro. Oh. Lah, di Iya, di kalangan terbuka. Oh. I Ratu kar cai-cai. Itu angsutan ci. Itu ada tas kresek barang. Yang ada cicing, San. Oh, apa ada cicing? Udah misi tulisan tas kresek udah bagus. Uluknya nyamping ya. Hah? Wow. Adi bisa nyamping? Adi bisa? Galahan jeneng cai gitu dulu kan. Oh, tuh maksud cang, adi ada tabia pemain sepak bola, adi. Maksud sini? Tabia Maradona tuh. Maradona sepak bola kan uli Argentina. Mending kengken Maradona, dia Maradona kan ada buah. Aduh. Oh, udah ada buah. Oh. Maradona, kan ada buah, cara kan nak mulai cepet lah Maradona. Ih, belum ganti nih ngomongnya sama kacanya Maradona, kan ada buah. Oh, nang aja ngerti kan? Kula ada jair ada tipak di kakak karena juang apa dia lima mana dilakukan kuranan preman timbal. Wah. Ya. Banyak, Panji. Men, tuh kengke tuh, ane hasil-hasil galian itu, truk-truk itu. Wih, jadi ada ngarah dadi ngaba penelok kan ngaba bias ngaba truk. Adi gitu. Wih, sing dadi yang Adi kecing dadi yang Opak warisan wisata dunia ngarah dadi ngaba kamu. Oh. Nyanan tulisannya sing ada Baliu kamu iraga pariwisata Bali ini bisa. Saya bungut swata ada di swata. Adi, adi cang beli yang pariwisata ada apa? Apa pariwisata nih? Apa pariwisata swata? Bungut ini. Nah, mulai kita cara kancana. Aduh. Nah, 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 kamu aja kok. Icang bingung ngomong aja nyaman nih. Nyaman nih, ada ngerti aja ngomong aja nih. Tadi yang dikaca tidak ngerti nih. Dia mau pelisuran bungut icang ini. Ada mau truk-truk. Iya, ada truk apa galian C. Oh. Di Culali itu ngarah nyaman dapat kemah. Di Culali itu apa tuh maksudnya? Culalida, Culalida? Uli Batu, Oh. Tembus di Tambu, Bukit Mending, di Songan, Pak. Oh. Ada galian C. Galian C. Yang ada truk nyaman ada kemah. Adi tuh kemah. Ih, karadang, Pak, karadang. Karadang tuh mundur, artinya mundur. Baru. Iya. Stres yang ngomong aja, Ibu. Nak mula. Nyamannya di Bali, onyang nawang daja di Bali kan, di luar Bali nyaman Hindu dia mau nyawang dah karadang mundur. Karadang, karadang, artine mundur. Bawah gadang, sunah ada, tabia Maradona. Tepuk tangan semuanya. Oh, itu artinya. Karadang mundur. Mundur. Dah pada sangat tangan yang ada teton dah mundur. Yen mundur itu karadang. Karadang. Yen maju. Apa dong? Grestong, grestong. Yen maju. Grestong, grestong. Yen mundur. Karadang maju grestong, artinya gres ketuang, gres ketuang, itu cepet, artinya cepet. Aduh. Aduh. Nah, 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 kanggo yang ngerti, Bu. Yen maju mundur. Maju mundur. Karadang ketuang, karadang ketuang. Yen mundur kan? Iya. Penjara dukul. Ini nyaman aja ngedekin, Bang, ngedekin aja gigil kan. Iya, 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 iya. Ya. Pertinyi anjing. Bahasa truk. Makanya ci bos udah cuti, udah masih truk mana? Nah, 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 nah. Kita cara kaja nih. Oh. Mau coba minggu mulai bang ngarang aturan aja ini. Ah, minggu pemulih di puri ini, Pak. Oh, tuh mau cibagat hilang minggu sedang ngatur ayah. Ingat aja ke tugas dari Icang kok muli cuma kaja nak inget cang kin tugas kalau ngayah sang inget. Oh, di parekan engken tugas parekannya. Ini di puri. Oh. Puri Surya Kencana. Surya Kencana, Kencana. Cara kaja. Oh. Nah, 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 kanggo, kanggo. Puri Surya Kencana. Ida Dwagung. Bener. Para Ratu sugih. Sugih. Wih, sing kuangan buk. Sing kuangan tai raga jak dadua. Sing kuangan tai? Man, celeng siap, bukan sing kuangan tai. Oh, jangan jaki tugas sih. Tugas ngomong siap. Ingat kan lagi tugas sih, raga jangan. Ingatan Ida Dwagung. Oh. Dwagung Putra. Tugas si alit. Tugas si alit sungkan rahat. Tuh hayang jani Ida bertitel BA. BA ne? Bongolane. Tuh bongolane. Sing nyambung iraga ngomong anginan awanan ya. Men pemargine ben tawang ki. Ya cara jani penyakit asam rusak. Apa, Pak? Asam rusak. Asam urat. Tuh. Asam urat ngerti. Asam urat. Yang penting kan urat cang sing asam. Cang apa mawinan cang sing dangkil? Aminggu cang. Tuh, Bu. Adi ci emosi. Mana tuh nih? Tugas di puri cang gén nyemak. Ci dadi parekan, ingetan kéban ci dadi parekan. Masak cang gén nyemak gaé. Aduh gajih, ci bareng lagi. Ida Dwagung sing répot. Cang ané répot, cang didiang nyemak. Wah, ci jak betul dua jahil. Ya. Ternyata masih bagus bukanané. Kena jebok langsung pules nih. Berat nih urusan. Nah, pulesang di banci nih. Jadi keruro bencana. Lir, mati, mati dén ingetang nah. Ada utang, cang mayen. Termasuk kurenan ci di cang iwang. Da ci sanget nyén. Oh, aliang iba tongos né luung. Da mengganggu bi. Nah, né bawa bekel ci. Bekelang. Aduh, sing ajinan. Kabuah kita ngabéléng, uyang-uyangan nak sama keduk. Wih, mesti melaib. Wih, mesti mekelin baju. Baju apapun enak. Iya man baju wisuda coba dong. Padahal aku sing taén masuk. Ini memang nah, pang tawang aja. Kasaluk pada di pampir nas. Cilaka di lembang ketak-ketak, biar moko kata kender nasi. Mara ja, mara ja kula ka dini gaung-gaung jeg saget puyung. Ija ya jelema sing inget kén geginan. Tawang Gustiné sranang-srénéng kéné jeg ngaling-aling kén. Dwagung! Wéh, mampir, Dwagung, mampir! Mampir! Baik. Kalau bahasa Indonesia, cek mampir kija jadi. Mampir tuh mampir. Kija mampir, singgah kija nih. Mampir itu singgah artinya. Mampir nih. Sing mampir ada. Tapi lu Pampir. Tapi itu pampir. Ada sangatma kentayangan sing maan tongos, to begitu gedé-gedé. To madan pampir, sing ja mampir. Mampir to singgah ada doang. Wénten. Dija ada kéto. Mampir wénten. Cai magetan. Tapi lu. Asal alih bener tekep cunguhé. Oké, dan asal tekep cunguh sing empuk bener ngalih. Oh. Ah, itu kan apa? Tekep cunguhé. Wah, sing, dah, dah. Coba guna. Jalan mati nekep cunguh, yén kéné unduk. Sing mati ya. Aduh, aduh. Kan ada cara lain tuh. Hah? Ané lénan tuh. Né lénan. Wih, kéné carané nah. Tapi tuh. Amun nekep cunguh makelo, nyat tangkihané. Tapi tuh. Bang ya gegemet. Kesuna. Tulis sing jang di gidaté. Sing jang di gidaté sing. Koyok, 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 koyok. Wéh, tulisan Cina. Tawang di dia tulisan ini. Apa tulis? Tawang dia artinya. Lesepet kere takeku. Hah? Lesepet kere takeku. Apa artinya? Di nulisé cepet, di berpikiré otaké beku. Dia salah. Cina atau tulisan? Dan nekep cunguh. Ah, dah, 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 sing kéngkén, sing kéngkén. Dot muktiang. Oh, nika. Dot muktiang. Coba, dicoba. Oh, dah, dah, dah. Oh, sing kéngkén, dah. Sing kéngkén, dah. Ah, oh. Ci paling alih tongos, ci. Iya, tuh. Dari dini yang ngoyong, nah, udah itu ngoyong. Oh, gitu. Ah, goyang sing kudiang. Oh. Ah. Manjan suruh bungut di jari. Aduh, ngai-ngai kan, aduh, ya kan. Wéh. Aja kali nah, oh. Wéh, polos, polos, polos. Polos. Waduh, sing, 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 sing. Tadi kan tuh. Hah? Iya, di dia. Hah? Sing, sing udah awalnya di sini nih. Ini tuh. Oh. Ah, hampir. Halo. Halo, halo, halo. Pasti nunggu ya. Polos ya. Salahmu ngapa tulis segini, polos? Hampir. Ah. Sajan gagal juga. Ah, nah, nah. Aman lah. Aduh. Aduh, bomat ngangén parekan di dia. Sing, sing, sing. Yang kurenan sedang bajang, oh, jumah tuh. Hampir nyekek gong. Aduh, bombah. Nak, engsap. Kadén nak bos aja ya bangka, tuh, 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 tuh. Malah kadang tulisannya ya hidup ya. Bongé cekek. Nggih. Sakit, no? Tan sakit. Kéngkén. Sungkan, tuh. Mangké iki carané, tuh. Hah? Banyak sakit sirah pampir. Oke, kéné jadi tuh. Iki adalah teori. Benar. Oke, oke, oke. Ratu bu sungkan-sungkanan kalau bangsa Mongol, ah, menang. Nah, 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 iya, nah, bu mulai bin video, ya, Ratu bu kumat asam urat itu. Ah, oh, ya, ya. Jani, Bu. Kau sudah, kau sudah. Kain pampir pocol nasen. Pampir. Hampir apa maju? Aduh, aduh, gitu. Aduh, ben jani ada pampir, aduh, aduh. Wih, apa baju cine? Cara emang baju toga nih. Pampir kaya mang wisuda ya. Nguci. Betawang itu tuh kemu neki apa? Iya, Bu. Ija ada nak bajang, kemu apa mara dia ceklut kan dong tubuh mapalu. Si sorot ada jorok-jorok kan. Tekap cunguh, tekap cunguh, tekap. Bisa nekap, Ben. Ben nekap cunguh. Lah, karena mau kaplok, gua sirahnya bonjol. Kemu kaplok ah. Aduh, ngai-ngai kan aduh. Aduh, nyén ijem aja ada di kéné. Niki mara kanduéné di topok. Mendipun mara ada mencepok pulas, jangan takut, Bu. Titiang. Mena paling ngalih jilin juli juga ambil ngesanang serendeng ngalih-ngalih sing dipun daya gendini. Wénten napi, Du? Wénten napi? Ada putus sing ling di puri. Wéh, numpang jak nangkil jadi itu ya, Ji. Penting. Oh, penting. Penting ya sing penting. Sing ada apa utus sing mai ke puri. Aja ambil nunas jinah. Nunas pipis sambil tangkil. Utus manunas pipis. Ayo mau belajar. Ring, ring. Cara manuk. Cara layang, jangan ibit, Bu. Pajak suhu dengan kesemutan baik. Kankenan tiang kén beli ada dorin tiang. Nang tegaran tolih beli. Kaluihan gumi di dini. Enter tiang nglawan beli. Rasa bungah tan panganggo tiang. Kén mawinan kéto. Panjak-panjak makejang semuyung sing ada bani lumiat. Kén uga tiang nglawan beli. Dong ja beli kadén ajung. Pang sing sara sesengaké, rasana yagung cara waluh, mungin jit kaos. Uling mara makebles, uling di kori baraké, rasa sing di mercapada keneh beliné. Kénkén rasa di swarga, swargan Ida Betara Winera kadi rasa. Kéto buat kawagongan puri, kaluihan puriné dini di Surya Kencana. Sing awanan ngurah pang nawang. Né pinaka cihna Sanata Ratu Luwih ané ngamelang jagat. Awinang sida buka jani kabaos segalak, segilik, seguluk, selumlum, sebayantaka kerta rasan guminé. Beli. Yén kéto mula pekeng beli jani ajak tiang. No. Kéwala pang tiang kén mragah teng raos sendi. Jolas tiang indikin beli. Dia lebihan beli kéné moto. Mekengan pang sing beli nitih tangkah mapan luung guminé, melah guminé sing dadi pragat panajak dadua beli. Mula tuah saja. Sangkan lebih banyak di utamané. Awinan ada kabaos, asih punia kelawan. Nah, to pakéto, Bu. Kéwala dot tiang matakon kén beli. Awinan kéné. Nadak cara pautusané pedek pang pedek tangkil. Oh, sida anaké agung. Mirip beli nawang. Apa ada pakebeh, Bu? Né rasa beli kebeh. Tondén ada kadi rasa aduh anguku suba pasebané. Jani buin ida anaké agung ngesing pang sida tangkil semengné jani. Mana yang begitu? Pang sing sangkaning tiang ajak beli. Alang lagi di tengah. Lén, Sutejan Puri, yén obragan sang sapu. Ini benar. Yang jangan itu. Sot, sot, Surya Candra. Pidabin ngawegang kadi mangkin titiang. Matur sisip ring Palungguh Cokor I Déwa. Sejatiné gumantiang titiang antenang. Buat tata wedanan Palungguh Cokor I Déwa medal saking kalih saking Belung Puri. Sapunapi waluya Ida Sang Hyang Surya, Ida Sang Hyang Candra, Semar Ratih Palungguh Cokor I Déwa mapalemahan puniki ring jagat sané prasida gumanti nyinar ring jagat ping kalih nyatipun panjak ritatkala kapetengan. Inggih, Ratu Agung Lingsir maka kalih. Yukti patut kadi atur belin titiang. Titiang ten malih ngwawanin rumasa titiang ngungkul ngajum Cokor Déwa. Gumanti sané saratang titiang mangkin, ledang Ratu mangkin disampun titiang napak tangkil wénten iriki sareng baudana sami. Napi wénten jaga kemaon, raris, raris, Ratu. Paman Agung. Inggih. Kéto masih Paman. Jag setata ngajum paukudan. Jelé melah nyén orang lah masih paukudan, Paman. Pamekas pangubaktin Paman nyaktiang. Suka lila saja kayun gelah di tepangan jani. Nepukin Yai Panjak pedampiang ngaturang bakti tangkil markap. Mesem itu lantas mundur manis. Ritatkala lakar ngaturang ayah maika. Kéwala disubané lantas kayun-kayun ini gelah. Kéné suba pangastiti bakti Ida Sang Hyang Pangutama. I Panjak makejang subakti ngaturang bakti. Guni gelah lan sing kuangan. Dini tongos gelah. Liang gelahé ngiring Ida Hyang Agung anyar. Né mangkin dahat titiang gumanti nah. Yén indik ngamargin jagat kuéné tan malih titiang ngaturang napi-napi. Né tunas titiang mangda ledang Ratu, micayang baos ring déwék titiang ring griana patih sami. Napi gumanti wénten suksekel ring sajeroning pikayun. Nika ledang, ledang runtuhang wacana ring titiang. Mangkin-mangkin dé dumun Ratu Déwa. Dong udah dados pramangkin matiosan swabawan beliné beli. Dados titiang nénten uning. Beli nyungkan kayun. Beli sungkan beli. Utawi titiang kirang ayah-ayahan titiang riangan beliné. Inarang nikain titiang Ratu Déwa. Adi. Kemudian Déwa salah tampi benang jani. Sing ada nyén kayun. Wéh. Yén kéto atur apa ini? Rasa gargita. Walau tidak biasa. Rwa bhinéda di jagaté mula sing dadi pasang. Sida benang jaminé gelah. Naung ia banyak. Ngorin ia banyak. Tangkil. Kapining kukuh gelah benang jaminé. Kéwala mirip paman. Suk sekel kayun gelah benang jaminé. Banyak né mula sayang gelah. Ya i duka tanggun titi. Dong dadi telung masa, sing ngatulang upeti mai ka puri. Nah, kénkén ia, ada apa ia? Inggih, pidaging nawegang titiang Ratu Déwagung. Yén indik upetin jagat duéné, kabaos kadi mangkin, suk sekel ring sejeleng pikayun. Sisi kangin sané widang titiang, sané damel titiang, ten sampun wénten katur ka puri. Manut kadi sesuratan sané linggih tangan ing Cokor Déwa, sampun jangkep sami, asiki ten wénten nyelot upeti duéné. Yén indik ka sisi kauh, punika belin titiang, ngwawa i tanggun titi. Ida Hyang Cokor Déwa mabaosang. Wah! Kemudian prajani nguntul. Cara siap petatu di bong. Ya. Hah? Sedang melawan besar. Masang KB, masang KB. Aduh. Kadén nu baya di dalam cara pidan. Hah? Mapet dogén ada nondong ibu. Baru bedenik, berdua besayang gunung, kena gitu, nah. Ajung Bayu. Tangi petangi déwa nih. Ajung Bayu. Ada nak ing ibun ya, ya. Cara amun truk ada bon. Ning. Eh, apa kalian itu? Itu yang negak, Dik. Aduh, dia misi negak, main, dia misi negak bareng-bareng aja, Aji, kelawan ibu. Lah, Adi, lah, Adi. Adi, lah. Apa ngawinang? Ibu nak jegég, tiang nak serandang-serendeng. Eh, dong orang kéto, dong orang kéto yang mune bagus si déwa né. Aduh, masih nak orang bagus. Yang suba orang bagus, kedék. Boy, nyun nu masih orang bagus. Kan sakahnya orang aja, sakahnya orang aja. Mula ibu. Suksma, suksma, suksma. Sang bagus si déwa. Oh, beda orang bagus. Ya, suksma, Ji. Kalau punika bagus, saya rekan kayu nih. Nang melang-melang déh makayu. Nggih, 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 nggih. Oh, kuda aji ngelah pianak ini. Kadén ngal wah ragam déwané. Yén ngawai déwa ngamutikang, ngabur pelaksana makéné, to kénkén dadin. Cak raga ke déwa berada kuda, kuda suba yusak ke déwané. Kenahang nah jadi. Aja déwané suba lingsir, ku masih suba lingsir. Oh. Kénkén raos ipun déwané. Pinyul widiné ben mani ben puan séda lantas aji. Nyén kelenteng linggih ajiné. Sejaba kula déwa. Pang prasida déwa malinggih di singasanané, ngamel jagat. Pang tawang déwa dadi raja, raja di raja. Oh, ih. Oh? Berat nika, Bu. Adi berat. Salinggih dadi raja, ngitung bumi aja ayu. Ngitung déwék kedidian pesan. Eh, ngajang saja. Mangkin, mangkin tunggu satu dua. Manut baos Ida Anaké Lingsir, jog ipun Cokor Déwa. Wantah patut pisan. Yadiastun nénten mangkin Cokor Déwa kadegen dados panyeledi. Mlajahanga dumun Cokor Déwa ring Ida panglingsir-panglingsir duéné. Ring banyak-banyak duéné naler. Maguru Ratu mangkin irika disampun dipasat Ratu. Wau sumanggup ring Ida Anaké Lingsir jaga ngentosin nyeledi singgasana. Wah, bener niki anu dari Paman. Oh, Paman Ngurah. Ya, nanggal Paman, Paman Ngurah mau benar. Saya ngaji nang mula kok gitu. Jani aji di kapin ragan déwané. Kemu déwa majalan. Ngruruh sahananing guru, pang sida déwa pangikang. Nah, déwa demen melajar sambil mapanah gitu. Di sebuah yang itu, kéngkén kayun déwa nyinawang sambil majalan. Nepukin lalu nak istri. Oh, ya ibu naseng kéto, sing sangat sing fanatik. Nika ampun. Ya diasun wong. Sudah nak jago, yén suba I Déwa demen, ibu nak setuju, setuju dogén nih. Dados, dados. Dadi, oh, dadi. Oh. Ibu nak lingsir wikan nih. Yang bijaksana dan sing penata pengaruh sing nak kéné. Iya. Oh, pembina kasta, to, to. Pepatuh, anu. Kemudian aji ngelah pembina begitu. Neng anu kata nak ragan déwa. Nggih, nggih. Nggih, ampun dikaji. Titiang nunas galah pungkur titiang pacang ngiring. Mangkin titiang pacang ngruruh sang wikan jagi mlajah déwék, sambil titiang maburu, sambil nyingak-nyingak calon. Calon. Lho, ning yén wénten yén jalan, Déwa. Nggih. Oh, titiang dulu. Lir, titiang. Ngiring. Makanan, nggih. Sleman ngiring Gusti. Nggih. Tawang kéné gagal dulu. Gusti, banget dulu. Nah, Cik. Oh, di puri kena pipis, kena déwa. Tiang pamit ya. Ada. Ada, ada. Becik apa, Marco? Awak kali temu sing bisa. Jeding. Iring, iring. Iring. Ya, sudah pamit, pamit di. Arep mau naik dewa margi, naik. Pamit sih. Duh, inggih, Ratu Agung. Kéngkén raos gelah pisan, dadi cai pisan. Melang selang ya duka takon titi. Kéngkén nyet kenah ya nih. Kanti telung masa ya sing hidung atur titi. Agung. Pang sida agung nyelah. Serahina kadi mangkin, banggiang titiang mrika ring takon titi, Ratu Agung. Inggih, Ratu Déwa Agung. Duaning sampun ledang Ratu mapija sangka ring ipun. Banggiang mangda seleh mangkin mrika takon titi. Punapi kawéntenan ipun di takon titi sapunika. Sané mangkin ledang Ratu. Lapuri. Li. Kéngkén dadi kéto semu sumitan beli baken tiang. Mirip yén kéné keneh beli, mirip beli sumenia kén déwék tiang, mirip tiang bisa meliak nih. Mawinan sing ilang beli musuh tiang. Kéngkén sujati nyet beli. Kéngkén? Luung penyuh cainé. Yén sing mara di ajeng Ida Anaké Agung, yén sing di paseban. Mirip pada bungut lenga makisit pang kawang cai. Da maluh pun cai ngilukang. Da nyén cai kanti nutur, mara tenga munyin cainé pesu. Buka keneh pun yaku. Ya, tiang bebeli salah tampi. Salah tampi? Nampéni keneh tiang ngelah ayu. Apa mawinan tiang raos kéné? Tiang ngidih kén beli, yén ajak magedu wirasa buka jani, diolas isin basang itu udah penek ke bolo dah. Pang bisa beli mendingan raos, incep pang kéngkén sujati nyet keneh tiang. Siap. ci kita dua. Hah? Eh, aéng buat cai gila kok. Layah tanpa tulah. Memanisang cukuh di telun, cai mai tekén ilang. Nah, Beli. Eh, yén Beli pengerasaan ka kéto, ngenyet ka kéto, apa raos tiang kéto cara nyet Beliné? Ya, tiang terima, kéwala tiang idih kén Beli. Jani melang jelehé, I Dukuh Tanggul Titi. Eh, malu Dukuh Tanggul Titi. Kan bina waké ada nglongos di sisin jurang ané mara pang tawang cai. Rasa duat mapitulung, raos ci nulungang anaké buka Beli. Kéwala sarang kayu to. Tali suba lapuk to Beli sa anak buka cai. Kéké, to seginane waké, buat ke tengah jurangé. Bangkau ya tuh, kedék bolon cainé. Ini dah. Buka raos tiang malu, melang Beli nyelehé I Dukuh Tanggul Titi. Pang sing pelih ban Beli nyemak gaé. Madi puan Beli kal nerima palané to. Nah, dadi iring tiang. Lalu liu cai nutur. Nah, pala nutur cai. Mara nyén waké. Cara siapé téko? Mara waké nyongkok, da nyén kadéna waké kalah. Waké nyongkok ngalih kena madan selah, pang nyidang aku ngalih kena madan lambung lisik. Mula kéné, da nyén cai, nyai. Ané satinut tekén pajalan I Ngurah, kedék cai jani. Ayo. Dingehang raos waké né jani. Melang ngaput bol cainé. Yén sing mati leres, masilur sabuk pada waké adané yago. Ike, ada né bani, mai. Tagihan kéngkén, macérét getih cainé. Waké mula tuah, I Agung ané tukang cérét getih di Surya Kencana. Lo, jak sing sida ban demen pesan ati jani lo. Jak sing ada sepat yang bedik, jak demen lo sing ngrasang demen itu. Sing ngrasang liang itu. Aduh, Mbok Lo. Ya. Dadi patuh pesan yén keneh Mboké kelawan tiang. Yén di pelengan buka jani, rasa bedik alih seperti sing ada, Mbok. Kéto awinan buka kéto, nang mai mareng, Mbok Lo. Né ngranang iraga demen itu apa, Lo? Suba ngresepang, Lo. Tunggu tiang bensing, Mbok. Ané ngranayang tiang liang, pelengan buka jani sing ada lén, Mbok. Réning misi buka pangajep i déwék ajak makejang dini. Pangajep i bapa, Mbok kelawanin tiang kéto masih nyaman tiang i Mbok Lo. Mara adané, prasida nangun karya ngenteg linggih dini di sanggar. Tuning awinang tiang liang, Mbok. Diastu iraga kenyel, jak sing marasa kenyel. Tuah saja, Mbok. Buin besik né, Mbok. Dugas imang karya né tawang, Mbok. Makejang nyama braya uli joh-joh teka mai, Mbok Lo. Matetulung kapining déwék dini, Mbok. Sajan, matetulung gegaén masih, mapan-apan ya masih. Aduh, ada teka ngaba biu, ada teka ngaba baas. Jak koleng ijo kadén, jak makejang lah mapan-apan teka. Sing to masih ngranang demen iragané. Iraga sing lah apa? Iraga lacur, jeg nyidang dadi iraga makarya. Sing to ngranang demené lo. To suba, Mbok. Dadi agung suécan Ida Sang Hyang Parama Kawi kapining déwék dini sakeluarga. Kéto masih ning awinan, ulian lampah i bapa dukung dini di Tangun Titi. Saja. To té mahawinan makejang ngaba braya pisik kapining déwék, Mbok Lo. Saja, cara raos lo, to nak misi pesan lo. Tuang benang, Mbok Lo. Ané jani pangidih tiang kapining Mbok. Unduk apa sih? Apan liu anaké makitulung tugas karya. Mbok pang prasida inget nyén masih, Mbok Lo. Yadiastun Mbok tusing ja nyaman tiang nyama tugel. Sakéwala keneh tiang ni manyama kelawan Mbok. Luihan kadi rasa kapining nyama tugel, Mbok. Patuh, Mbok, kéto masih ngerasa. Bener. Bin mani puan ada saget nyama braya néné gelah gaé. Pang beneh badi déwék metetulung. Iraga kema masih nulungin ya. Males budin anaké sing kéto, Mbok. Nah, wah mula kéto iraga saling tulung ngajak nyama braya. Saja, Mbok Lo. Dong diang déwék dini teh bakal metutur-tuturan, Mbok. Suud gaé, suud karya adané. Prabot makejang magenji, Mbok Lo. Makejang nu maura. Saja, jalan buin besik né, Mbok. Hah? Buin telun né kadén bakal ngetelunin buka raos i bapa. Hah? I déwék sing lantas nawang. Banten apa koné bakal gaé di ngetelun né jejaitan apa? Sing pamekas i bapa, tu dé takon i bapa nak mau ja pascat saja tu menawang ragané. Saja, bapa sing pelih nyén i déwék nyemak gaé. Jalan paling belah takonang malu kén i bapa lah, Mbok. Yén malu, yo, nyama dija né, yo, nyama dija né. Ih, saja. Lali nyén gaé. Pendiang keneh dadi sap saja kaping Mbok tiang i Mbok Lo Belo. Ah, ya. Dija nak pragat melali. Kalau nak mula yang melali kan paling pekel ya, paling liu dayané. Iraga megarapan ajak dadua, ya lén-lén bae ya melali, belén kan gaéné. Saja, Mbok. Kéwala, Mbok Lo. Yadiastun buka kéto nyén algol, Mbok, tiangé. Da pesan nyén Mbok kelihang, Mbok. Mbok, adané nyaman tiangé paling kelih, paling wayah. Pang prasida nyén Mbok mapitutur ané melah. Nak da mula, nyembiakan, Mbok, nah. Nak mula isin bumi. Adané luung, adané jelék, adané anteng cara ilung ajak Mbok, ada ya né lengit. Nak mula isin bumi keadaanné. Saja, Mbok Lo. Yén kéto pun saya ngalang kaset, kan ambil ngalih, Mbok Lo. Ai, cara gedebong majemuk. Bang, ai ares. Ai, hah? Debong majemuk. Ai ares. Suba moglong ben lemuk. Dah, jang misi marang kita ketawa, cang dikenal memane. Eh, adi mau memang? Ah, adi mau memang? Kan tuang memang kan dia saya. Oh, dah tuang, dah nak ngurang memang. Man, bibi. Ah. Bi. Ah. Ketawa kena misi marang moglong ben lemuk di tengah pasar ni, kayaknya cara ngolong-ngolong keblok kan gitu kan. Uli gedé remasan nih kan ketawa gitu. Bomo mémé memato lo. Eh, lihat lo. Nah, aduh, aduh, goyang deh. Ini. Nih. Kayaknya. Nih pakaian nih, ané angon matakah nih kalau nu angon. Man, Ratu bener paling ngalih bukané umah mé sa bukané nek saget buat nuang kono kayang jani. Yén sing liwat ketelun, yén sing dadi lus. Oh? Nek pang ketelun liwat tata bandan ketelun mara lus. Mémé, amat boné to. Nak masangih matata. Masangih, apa artiné masangih? Ada. Sing ngerti ya, Bu, kalau sing ngerti. Bojo tawang. Di Bali sudah ada kearifan lokal. Oh. Menyama Hindu, menyama Islam, menyama Kristen, Buddha, suba luung sajan to tak ati bentu. Dong suba dah kéto. Makejang to agama to misi to. Salah satuné raga di Hindu, oh, ada masangih, matatah, matatah. Ketek gigi yang di nenem né dia, né di duur né di getek. Nén malu, adi nenem gigi getek to. Ah, pokokné anu bilang 1000 apa ada itu. Oh, ah, sifat-sifat né jelék-jelék, uli masangih itu, pang prasida ilang. Nah. Yén di agama Hindu, ada masangih, masangih. Ketek gigi né nenem. Né nenem, pang ilang 1000 aja punya. Yén agama Islam, ada masih. Ada masih. Gigitné masih getek, oh. Si, gigi satu né getek. Oh. Gigi satu. Lah, kan gigi nenem. Artiné apa sih giginé getek, oh? Sing gigi satu né. Oh, tuh, tuh, Bos. Khusus gigi ngetep gigi satu, kéné mau majalan gitu. Nomor sing lén, oh, sini gitu. Patung ada malu gitu. Tuh, kearifan lokal iraga kéngkén kan tawang mah. Apa bacang ketelun, masih kéngkén yang liwat ketelun sih, mau sang pakaian masangih jangan. Eh, orang tuh mau aja gaya, kan kéngkén. Iraga sih nak makarya di sana, di bawah. Makarya, artiné di makarya né pedemen. Isun karya tuh ngelungsur nyuruh dayu ada ané. Oh, nyuruh dayu. Gaya nengah masih iraga perkara kéné bapa. Nah, gitu. Coba, buin. Nah, kalau kéné, kéngkén. Nyama braya sih dulu main. Cang sing setuju sebenarnya ada nak ngop-ngop main ini. Eh, artiné to, yén anak iraga ngopan to. Yén sing ngopan, labo bahasa gemel. Si kalau duang bulih, duang bungkul. Oh, tadi si raga, tadi kalau dia anu sanu to. Repot cang mikir. Nek maksud lo, yén cang ada praktis jag meli banten pragat kok. Wih, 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 dek itu, dek itu. Dija kunané raga bergotong royong ajak nyama braya. Oh, gitu. Bener. Eh, coba tingalé ada meli bahan-bahan jejahitan. Bojor. Oh, yang sugih undang, yang lacur undang sugih. Sing apa? Sing dadi kéto lo. Eh, jadi seragam gain. Benané raga modal yo. Oh. Kan misi benané atok peng, mayang sih itu benané. Apa sing ada modal jak suung gambyong cara manus sing sampun kena kéné benong. Eh, dek kéto lo. Né pragat pada karya gén bedemen ati. Eng, eng. Jadi kéné pokokné bin nutup karya bin belantung dina to. Kéngkén. Saja raga ngigel topéng ah. Eh, ngigel topéng. Aduh, ngebat lima sing bisa, oh. Angkal nguruk lén jani mancan bin belantung dina kan bisa. Wih, jani, topéng. Eh, topéng lu ada. Ada. Barong lu ada. Jani? Oh, jani ratu nguruk malu. Nguruk gak topéng. Au. Men, man dadi penasar cenikan. Lo? Yang dadi penasar gedéan. Itu kéngkén carané. Tuh, dia mengincangin bisa apa memang tuh. Aku berdua tuh nungkas-nungkas, bro. Eh, berdua tuh nungkas-nungkas, yang kén udah ke panah gitu, tuh selamat tuh. Oh, ke pangkung aja ori no, ke pangkung lo, pangkung. Eh, masa ini aja ke pangkung, eh. Sorga ada di telapak kaki ibu. Oh, iya nyak buku. Sing nyak buku. Nah, bojok kori lima dah sengket kori. Tuh, bek engké nang man. Soalnya dia bilang ada bé megoreng lah caplok. Nah, begitu renyah. Begitu. Gerang gaé no piring. Oh, melang nyangkir. Oh, oh, melang, melang, Ulat adoi bapa meliang cang kancik, kancik. Udah kan cang liang. Lo apa beliang? Oh. Sing ngangon, bos ramo meliang. Eh, ngangon kéné, ada apa kéné? Sing tawang nak sutra adané né. Sutra. Oh. Sutra alus. Kain sing alus. Bas alus né, bas langah, hampuang angin. Sor-sor angin. Nah, maksudnya kan ngéngkén né. Kalau ngangon saput, ngangon di topéng. Sampun, nang. Nya kalau mau kau, uncang, masaut, nah. Oh, nah, nah. Kéngkén. Nah, ais. Ais. Biar. Kéngkén cara aong. Sedang liwat yén lawan semati, makan wong. Ya, kata ke sing jua amat-amat. Apa tu? Apa tu? Sing jua amat-amat. Apa amat-amat? Wayah basang. Sing manapun nih. Sang kayu sang canging. Kalau ngau gang sang. Dia pun di posisi sayang. Dua gitu, dua gitu, dua gitu. Apa artinya itu? Sang kayu sang canging, dia pun di posisi sayang. Artiné, sang ayu muda manying, kesundut mara gisi. Ada. Jang beli, jang. Oh, aja duh, aja duh, aja duh. Sing man bodoh, sing man. Sangsek jeng bunyinya. Nak cara ya man bodoh, mara tuh. Dah kita masalah yén duran. Oh, duran duh, gitu. Oke, tuh. Nah, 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 nah. Hei. Jang beli, jang. Oh, aja tuh, aja tuh. Duran duh, duran duh. Oh, aja semua, aja semua. Bas, yo, bas, yo. Boleh ngijin duran adi bas joh adi. Mun kok ke Sumbawa aja ada. Aja Sumbawa, duran Sumbawa. Oke, tuh, nah, nah, nah. Nah, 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 nah. Oh, aja Sumbawa. Duran Sumbawa, duran. Oh, aja kulan, aja kulan. Sambrang, sambrang. Ih, kencet kenanya nah. Aja nak sanu basang ngono. Aja kulan tuh maksudnya kadang ada kulan ketan. Aduh. Duran kulan, duran kulan gitu pada saur gitu. Nah, nah, nah. Nah. Sentimen mula kincang lo. Sentimen, sentimen kéngkén to. Ajak nguruk nopéng nadi timpal doblér ijik kéto adi. Kéngkén nang né kamané katetek sing pelit nang kéto. Oh, nak melit ngulian jangkat kaman to. Au, ada. Tampi kéto. Mara ja. Mara ja, mara ja kéngkén. Né, Bu. Né, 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 bejang sing cocok. Asal Bu nungkas pasti nyaplir. Asal Bu nyaplir pasti stres benasé to. Ané stres to nyén. Nyi né stres apa cang? Aduh. Kadung gedé genahné kencang. Aduh, yén sing cang ngayen nyi dini kéngkén. Milet nu nyi idup dadi jelema dini. Oh. Inget-inget ning bona. Ulian mémang ngayen cang. Nah. Yén sing cang ngayen mémang dini. Melinggih mémang di rong telu benahné. Adi, ané nglinggihang nu kéngkén. Nyén né nglinggihang. Yén suba saja nyai bani nah, né lawan. Ya, né itu. Pokokné lan, pagedé-gedé kena. Oh, gitu. Benar. Nah, sepakat. Gedé aja kecil, gua cepok. Oh, lo, nak udah, ini udah, ini dadi mo. Nyalah-nyalah, cang lawan anak tua. Lén matiang cang, cang mal bako guru. Yén sing lawan cang, cara cengkeng. Méh, lawan. Ayu, apa ya gedé? Gedé seno. Gedé seno. Nang suud moto miyegan mo, apa kapiyegé? Pas marané adané suud makarya déwék ini suba miyegan, sing lek atiné mo. Nah, pang manis kéto, bengi mara kangul. Kéngkén ada. Patuh, yén sing mula nyi maseka ngajak telu. Yé. Maseka apa nih? Uli gedé rematan yén betawa aja. Dia cang fitnah, Mak, nama, nama. Dori apa? Keramak rumu putih memantek enggak. Mbok lo, ada sing kena tiang bakal nyekain ragan mbok ké. Bang Ardi. Awak lo sayang, oké nih, Bapak. Awak saja. Aja ini. Aja ya lengit. Contohnya mau megaé né, melali ke gaé né. Oh, aja onyang megaé. Ada ke tamu teka nyenyang lo. Nyenyang lo tamu. Jangan menang, ya. Menang, yén apa banget tamu yang malu ini, soft kan ya. Oh, iya. Kan cang harus cang nerima sing malu amplop-amplop né cang nampi. Long, long. Jadi kéné nah. Sujatiné kéngkén kena mbok ini. Yén pa ada itung né kal maseka, sing perlu ngorah. Nah, jaga yén ba bapan lo dini. Dapat aja kesugihané dini. Maksudnya kéngkén? Mirip bilo-bilo sing ada gunané dini di kono. Nah, mbok lo apa kan ya sing yang dini, Ben? Ya, apa sangat mapirian aji panganggo suba melénan. Aji pas-pasan suba melénan. Masih sayang masih melénan. Cang masih ada gunané dini. Eh, sok. Jangan bahas. Eh, malah. Ya Allah. Pas ngencot, pas selesai, mau ketuangan, oh. Nyén nak sing lah pasang penting. Mara teka tiang-tiang. Ketuang, apa pelih tiang ibu? Né jani bakal ngalih bapa, kena apa ya satuang ini bapa? Alih kan dengan lah, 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 sing satu boyo-boyo caranya. Duh. Dia ngerasa sing met-met. Jeg sing met-met anak. Ratu I Déwa. Sing waneh-waneh nuturang buat pasuécan Ida Sang Hyang Widhi. Adané déwék dini té madan di padukuhan wewengkon jagat ané kawidangin antuk Ida Sang Prabu ring jagat Surya Kencana. Buina i déwék kamakusara, kapangendikayang, kapica amongan. Apang prasida nitenin utpetiné tekéning pajang-pajang dini madan di Surya Kencana. Ada anggon liang kena. Suwiréh prasida ja i déwék ngisinin buka pangabdiné. Wangun yadnya bakti ring Ida Sang Hyang Widhi. Nglantur lantas manusa yadnya mragatang i cening. Mawak luh ajak dadua, pang ia madan pragat sajeroning upadi, kasukertan sajeroning kamanusan. Bapa! Bapa! Wéh, wéh. Né kéngkén, tak kéngkén iluh né. Kenapa bisi-bisi petakon, Rana? Becang, sono, sono. Dadi bapa sing dadi petakon né. Nah, petakon. Udah jadi kenapa bapa mau panak kan dia? Iya. Yang mau ngerasa, potong mau sing maju jika dia. Gopo mau sing masuk cacakan. Mirip yang pas belum, pas jelek kali gelemo. Dija mirip gaé buat yang bidan. Di tinggal ni apa di bat-bat deh. Yang kene pemetuan. Ada dok itu liwat. Di tinggal di bat-bat deh. Sangkal kena ban tiang kena bapa. Kena kéké. Sorong kéké di lo santi ada yang banding tiang. Kena ban. Iya jadi. Kalau kéto ngelah, kalau jodoh ngelah, kalau milik ngelah, mengenal ngelah. Cang bang bapa né ben sada tetamian di mémé ben sada. Wéh, nah, dok kéto no, nak ngoleng néné bang. Apa malam? Mas Pido ajak Mas Jani lén. Adi lén, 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 lén. Mbok Luh, dadiné to né agon mbok suk sekali kena. Bené tepukin mbok tiang ngelah kalung buka kéné. Bes mara jani suud matantah tiang nganggo kalung buka jani. Sepangan tiang ngemus kalung tiangé mbok. Sakéwala pang mbok sida nawang mbok. Nggih. Adané tiang ngelah panganggo buka kéné. Sing ja i bapa sing meliang tiang panganggo. Sing i bapa meliang kalung. Sing kéto cara luh bang i depes kan i bapa. Mau belanja kan gaé. Yén adi tawang pinter nabung nyimpen. Oh, boyang lah liu bes anggona. Oh, bisa nabung nyimpen yang mas. Ah? Ya lah ya, masang mas ya, mah. Nggih. Ada anak mas. Wéh, wéh, wéh. Kemudian mau beriak. Diteko ngelantur. Nah, yang mengerti? Tusing dingeh busan raos adiné. Ulian ia ngunduh-ngunduh, ngabedé ia masakarya. Unduh kanggo tekén adiné. Ulian tiang ngunduhang pipis, di nah, punduh beliang tiang. Saking silip kena bapa. Sing jatuh kena bapa mau binan-binan kéngkén. Lah, cang orene kéto, Ben. Men, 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 cening. Jutek ke jani, Bang. Lan, gak ada kadini, kan. Tak apa kedi. Wah, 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 wah. Jangan ngantung ibu. Jangan ngantung ibu. Jangan jadi begini. Dia punya teman. Wih, loh. Sujatiné sing Ada kena bapa mabinayan mapanak tekén I Déwa. Kéto ja masih cara matakon cening. Dija langé tiang gaé bapa. Krana bena madan Luh Belong tawang. Enggak. Di samping Belong nang gaé. Oh, aduh. Nyi nawang to. Kéné, kéné, kéné. Enggak, Bang. Bekas. Yén cening nu bakal mauyutan ia, Gang. Nah, tinggalin. Tondén kadi rasa tuh amuné di merajan di sanggah. Besmara suud magaén. Uyut lantas cening magerengan nirdon, yadnyané cening nirdon. Tuh, Mbok Luh padingehang kénkén raos ni bapa, tiang kadén suba melit masih nuturin Mbok. Mbok sing ngugu. Ulih kénkén bet bapa. Maragatang cening, nglungsur suécan Ida Sang Hyang Widhi. Né jani nu bakal nuntugang karyané. Karyané ngedelun nu bakal nuntugang. Bén ngaé banten. Oh, bener biyen ngaé banten. Jani kadén ngedelun bakal apa ilang. Ngaé banten. Nuntuk ngedelun karya adané sing kéto, Bapa. Bener, bener. Kenapa tuh gitu? Yén urusan banten, udah di jemak jemak kok. Sanyo jemak. Papan jani prabot sepoliu sing ada nglumpang ngalangin ai. Itu cenah bener maro ya saja. Bapa pamite nang di merajan. Saget ada nyén nyama teka. Yang kamu susut, nyusut prabot malu ke duka ada jadi. Nah, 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 iya. Mai, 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 begarap, makan dulu. Nah, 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 nah. Wagung. Terus, terus, makin. Ah, ngiring peburu makin. Mriki tu. Ada, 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 ada. Napi tu? Ada, ada, serandang-serendeng berjalan. Wau ampun polih masandekan alon-alon yang mamargi. Panah apa, apa, mai? Apa tu? Ampun. Ih, cek. Kiru. Kiru. Niki cek sing mesti anak panah. Niki anaknya tu. Anakné dan madaging niki becucuné bareng niki. Kénkén, kénkén carané né ngangon. Hah? Kénkén carané. Sidang kari margi tu. Oh, bisa bang ngangon. Wah, yén unduk niku titiang ten uning man. Barakané doli ro uning. Iya, bisa. Nggih, nggih, puniki cara. Kénkén carané ngangon. Hah? Ah, tadi mau banding. Wah. Apa? Tapi tetep iraga suba ada di tengahing alas. Ngiring jaga alasé, aduh. Nah. Patut. Oh, oh. Ada. Ada mriki. Ah. Aduh, aduh, aduh. Oh, dingeh, dingeh. Kasal ada kedis, nggih. Urin bena nah. Napi tu? Yén ada kedis, urin kal panah. Ada. Kénten. Oh. Sampunang akéh manah kedis. Ada lestari alam duéné. Kénkén carané mamanah? Makena tu. Oh, makena kénkén. Ratu mamanah, titiang makena kan manah kena. Panah. Panah. Manah iratuné sareng kena titiang, mangda masikian. Nah. Jegang. Tapi tu. Nah, niki tu. Oh, apa kedis? Niku dan kedis tu. Apa tu? Lampu tu. Ah, dah. Tu samping lampu tu. Wah. Terus, terus. Boleh kali nah. Dah, dong, niku tu. Tapi tu. Dong. Nah, niku, niku, niku. Nah. Ini kedua makebar. Oh, makebar, makebar, niku. Aduh. Sik jeponé, sik jeponé. Cekat, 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 nah. Cekat. Alon-alon, alon-alon. Nah, dikikis tu. Bacak sekan tadi tu. Ya. Ya. Prabot. Tiang suba-suba masih Mbok. Suba tongtong. Prabot dan di sisi. Prabot apa masih? Nén, nén, adi lu melong di Jogja. Cek pragat ngelain ulah, Mbok tiang ke dija kada lama. Itu malu dong, adi. Kalau kamu jalan untuk mau cepluk ke dulu lagi, baru lagi, gede. Ya sudah lah, sih. Eh, Mbok lo nang mai malu, Mbok lo. Eh, siapa dah nenek nang? Kedis apa dah nenek? Nang beburon ya kan. Yang dadi cek begitu yang sing dadi sing duduk beburon kéné. Keberang buin. Keberang lengah. Duduk, boh, nyak memandaang liu kan berkembang biak ya. Sing dadi buka kéto, Mbok. Ada kok kata cara nuduk lanang, kok ngerah sing. Sekedar sing nih. Anu nih. Kedis apa dah nenek? Di bawah orang macam Kalau Mbok kena udah kedis nih. Oh, bener tuh. Woi. Woi, ada anak teka sayang dia. Ada. Ada. Mungkin. Benar, Dwagung kumat-kumatan. Gede sih. Dan iki, iki nih, iki. Iki nih. Oh, yang lagi panas. Ulian apa sih? Gede sih, ah. Gede sih, lu. Gede sih, ah. Ulian apa sih? Bapak. Ada milu nggak, Bapak? Nggak ikut sama nih. Bapak. Panggil lu nya. Wih, wih, wih. Lo, lo, lo. Ini yang Bapak jangan Bapak memen dia. Komisan. Di situ mau anjing. Gede sih lagi. Wis aja. Mana gede sih, ah, gede sih. Iya, iya. Sing ja gede sih nak apa? Sebut gede sih. Wih, wih, wih. Apa itu? Iya, ulian kedis laki saja mirip laki nih. Wah, be budi kasur, be lebang, Wih, wih, wih. Tegak, tegak, sebut kedis. Yang orang penegak. Wih, tegak kami. Nih, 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 nih. Nih, nih, kata di lo, nih. Ini nih. Nyén tuh, Bapak. Nih, aja, Putra. Ida Dwagung. Ida Dwagung. Ida Dwagung ya. Jaga, ya. Ida Dwagung. Jaga, ya, lagi cabrak, ya. Ida Dwagung. Boleh Surya Kencana. Wih, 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 wih. Ayo. Adi meke bedel nyemak. Sing nolih-nolih di Jawa tuh. Sang Prabu kita prenges. Kan itu tuh. Eh, Bapak. Itu. Mai. Ini, ini. Mai. Ah, nih. Niku di dua. Nih, Gusti nawane. Oh, iya. Iya. Wah, Gusti, kan Gusti. Gusti beli. Ah, ini malu yang sayang. Nah, lalu, oh, di patut cuma jatuh. Dwagung. Ampura ya, ampura ya, Dwagung. Indik kawéntenan puniki, pianak titiang kalih panjenengan. Sampun susunane nih. Apa bener? Bekire bedal. Panak ne, Po. Patut, Dwagung. Kali apa Bapak mau manak? Ada. Ah. Ai, Pak, kalau panak. Kan ya Bapak memanakan, Du. Hah? Niki méméné memanakan. Mana sih méméné? Bener, Du. Nah, penyeruan nih, dini jadwal. Oh. Bener, mémé. Niki pianak titiang sareng. Mémé yang apa? Awar aku. Oh, awar aku. Oh. Nek kedua, nek panak. Inggih. Punya atuh je. Adi kéto melenang adi, Po. Titiang. Melenang tuh. Apa nama siosan? Berat. Sik. Niku? Oh, langsing sik gitu. Meniki? Ini langsung. Nenek apa tuh langsung. Pasti sing penyakit makian. Wih, wih. Nah. Oyong, oyong, terus itu, Bang. Cokor I Déwa seneng magegonjakan ring pianak titiang. Gagah, tangkil ke Ida Dwagung. Dwagung, sugra, sugra, titiang, Dwagung. Ida negak. Titiang. Anu, Bang. Busan yang sing mapanahang. Nggih. Kedis yang ulung jemaah. Kéné néné ceketer néné nah. Ceketer. Dong Cokor Déwa madrebé. Ya ngelah to duduk kén panak bapa néné néné brag né. Beli yakin aku. Aduh, anika nika adu brag. Né, nika paralon nika tu. Paralon, paralon. Para sayu bodi jaro galon. Eh, tepung galon. Nungging jero. Lugra, lugra titiang. Titiang mayadnya ring mendung rahina dipi. Sampun wénten uleman ring Ida Wyayi. Mangda Ida prasida nedun dinaratu. Menawi ta yén asapunapi, pikobet ring puri. Awinan Ida nénten prasida ngrauh ring rahina iki. Kok suud mayadnya? Inggih. Karya. Inggih. Oh. Mangkin sandang becik. Cokor Déwa rauh mriki ring pondok titiang. Sampun wénten nodya yadnyan titiang. Nah. Artiné sing maka mai sajan nggih, nggih. Nggih, sapunika ngiring, kok anu, Nggih, saya, nggih. Siap, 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 Bapak. Nggih, siap. Belum, belum. Kayun, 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 ya, tinggal. Ane sukla, atur. Oh, nah, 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 Bapak ngiring, Bapak ngiring. Ngiring nasib, Bu. Dia mana sih? Ngiring si Bapak, ayo. Iya, Du. Ini nasi seduk basahnya. Tapi jangan kan, Bu, ya. Gerak, masih siap, aduh, masih. Inggih. Mamitan lugra matur sisip titiang Ratu Warna Putih. Indayang baosin dados puniki tata wedana duéné, napi wénten pikayunan Cokor Déwa malih? Patut pisan sakadi atur pangabih. Titiang kenal rasa punika. Dong ada dados kayang mangkin putran niki punika cening. Tan rauh saking Bogor, dados ajerih pisan manah titiang. Duaning titiang uning sapunapi gegaduhan putran titiang. Yén ten iwang titiang anu anak rauh. Lantang, lantang tuh déwané nih, mara ipun déwané ngajap-ajap déwa. Suba sida rauh. Ibu nak kangen pesan kapitragan déwané. Rasa sing prasida ibu pasah kelawan niki déwané. Mapan déwa putran ibu di Sinunggil. Nih, anu, Bu. Sedang melau pesan nih. Ibu nak suwud-suwud masoda. Ajak bareng-bareng aja ibu. Ibu nak ngantos raga. Pastika kuwen nih déwa teka ring tengah warung. Dan keluar tadi. Ya. Urusan tiang ampun udah nasi nika di pondok. Eh, nang anu. Wadah tiang di. Cai parekan jadadu, rija kairing cai nusten cai né. Ring ring padukuhan. Padukuhan? Ring dané dukuh Tambun Biji. Mula mana dua bajang-bajang. Nggih. Apa aturina putran tu? Rayunan. Apa beda? Rayunan, pecedot. Béné apa? Bé siap. Bé siap. Goreng. Ya. Sate. Ya. Goreng, nggih. Oh, gitu? Ayam panggang. Goreng. Dan ayam bé siap mau panggang. Nggih, nggih. Mau goreng. Nggih. Aduh, misi bakso doang orang saya. Nggih, nggih. Sate, sampun mau panggang, mau goreng. Ya. Di puri tenten manggihin ajang-ajang. Iya, ini. Ya. Ipun wénten karya. Titiang sareng beli kadén polih oleman. Ya. Dadi Bali sampun begitu. Aduh. Dadi pepragat ya, nih, nih. Sampun, sampun, sampun. Sampun. Ini pun beli pikun-pikun nano. Aji diatur ngoten lunga-lunga no dia mereka anu karya anak. Dia aji melingsir sak-sak. Maksud karya. Oh, sugra titiang matur. Kantos kemeng manah titiang kadi mangkin. Miragi atur Ida Hyang Agung Cokor Déwa sareng kalih. Kadi wau matur sampun katuran serayuna, katuran soda antuk ipun I Dukuh Tangkur Titi. Kémawon boya nggih titiang sampun napi. Duaning sakuning titiang ipun I Dukuh Tangkur Titi, wusan ipun karya ngenteg linggih. Ping kalih raris kekalih pianakipun. Matatah punika duluring karya. Yén manah antuk titiang, nénten yén puniki lungsuran yadnya surutan katur antuk titiang. Nénten malu beli. Jak tutet atur beli. Rasa beli nawang, rasa beli nepukin Ida katuran boga marupa lungsuran. Nyén ada bani nyaksiang atur beli ditu. Pang sing cara nulung umah pun bener yéh abang beli, lengis jani abang beli. Ora. Nggih. Yén amonto tugas, atur parekané ditopok kelawan idolir. Dingeh cai. Nang bena matakon. Oh, itu masih cai dolir. Tiang. Dibenangang Ida Dwagung katur rayona. Apa ada not cai nanang pasia? Hah? Sing ada. Hah? Ada not cai nang irit saté. Hah? Pokoknya John, yang anu, apa ada itu? Ijo ada perang. Saté ba magoréng, buin mabasa. Siap balebang, buin magoréng. Sabinaning lungsuran. Palungguh Cokor Déwa mikayunan kadi mangkin. Ratu Dwagung, yén dados tunas titiang lawa-lawa nung wiwéka, Cokor Déwa nepasin wicara kadi mangkin. Iratu ring titiang riki ring puri, parek-parekané ngiring Ida Dwagung Putra. Punika aturipun gabeng yang manah antuk titiang. Pang ten Cokor Déwa iwang nampénin nepasin minakadi wicara kadi puniki, Ratu Dwagung. Mangura? Disubané lek-lek letekang gelah Paman. Dongone dadi sanget pesan Paman mabela pati kalawan Bapa Dukuh. Wasir! Kaya kepo atur Pamane. Bareng Paman sarana bela, ha? Seken atur ibu Paman Agung, seken atur parek-parekan lah. Nu Paman mabela. Inggih, Ratu Dwagung. Napi malih sabinané lungsuran? Napi mawinan titiang purun matur kadi sapunika? Duaning titiang uning ring kawéntenan manahipun I Dukuh Tanggun Titi, dan sampunipun jaga purun ngaturang boga minakadi lungsuran ring Ida Hyang Anak. Ampun iya kadi lungsur ngaturangipun. Kadi rasa ring pawayangan Cokor Déwa mangkakane ipun rasa ten sida purun jaga ranggiana ring Cokor Déwa. Wah! Weh! Tiang Ratu Ratu. Sing bedaya gelah nak janinya. Dan bina cara tumong tingkah janinya. Rasa anget yang gelah, kenyaput saput gelah. Dong teganing teka. Uling di tengah cai kan nyedot getih gelah nang jani. Patuh hitung cai ngajak itu kok sama tadi. Sudah. Dina né jani magedi saksi ini. Wakis mumet lah pengabdi cai. Lah, ingat cai. Pemuda sidanak aku. Ratu Agung. Rasa keselengegan titiang Duaning manah titiang gumanti ngulati. Mangda jejer Cokor Déwa kantun ngawong jagat duéné. Inggih. Yén sapuniki lédang Cokor Déwa ring titiang sampun waneh ngamian titiang parekan. Napi malih yasa kénten titiang iriki ring puri. Magedi Cokor Déwa titiang, magedi. Wah, nggih. Boleh. Jemak sampat. Nggih. Sampat yang belah. Nah. Wéh, dingeh cai. Hah? Tiang sing bongol. Sing karuan makisit, cara kena paku 10 senti batis ciné. Tiang sing makisit majalan sing ada lé. Apa tuh berdiri? Nah, beli. Bukan. Apa? Kalau ada keputusan dia kena kodam beli. Oh, kena cai ini. Titiang makaad uli puri jani, suud nyak pada ring Ida Dwagung. Melangsan beli ngamel ngenterang jagaté dini. Pang sing pajalan beli pelih, kadén beli beneh. Kéwala pét pradé, ada jenala apa-apa di dini puri. Rasan itu nah. Ih. Ya, kan? Iu. Dari nak muji jam gedé. Titiang makaad. Suba mirib Agung rasa guna kejati. Yén kéné tingkah ya duka takut titi. Sapa ya mamada-mada kapin puri di Surya Kencana. Gas. Jalan paman. Inggih. Mati ya duka titi. Iduka takut titi. Wah, kok yén kadi punika wangiang titiang akusara. Ya, nu. Tut perjalanan aku. Lampah jalan. Berjalan. Tangi, tangi. Beri. Utawa karma pala cicing. Tondén ada papakan kasih. Jani cai kena tekén karma palané. Yén sing camput di dukuh tangun titi. Pangka jajan. Giring sabda Sang Hyang Surya. Kiki ya lakon ning ning. Kiki ya lakon iji ning ngajak ke dadua. Kati kali jani sing Ide we merasa. Bangka pulon saini. Iya. Gusti Patih. Manakan titiang sina palungguh Gusti. Makin-makin dumun. Rauh palungguh Gusti kadi nadaksara. Saha mapidana ring sikian titiang. Napi iwang titiang? Kéngkén. Makesiab cai, waké teka ngleboni, mai ka padukuhan takon titi. Hah? Mirib yén ibi puan, sing ada sato bani mecelep mai. Bon keririan cainé, tebel isin umah cainé. Kéwala jani Agung teka mai makesiab. Kéngkén. Belum matah-matah pesu, makeliap jeneng cainé sepi. Awak cai. Kawenang waké teka mai. Mula tuah ngaba né madan upon-upon tekén cai. Reh saluiring karma, benang mapala. Hah? Beno matakon kén cai jani. Ada cai ka bubu. Dini ditakon titi uliannya. Kadén waké I Agung ané ngemang cai tegak dadi sedahan. Dados kadi sapunika pawecana druéné. Maosang sikian titiang sakti, maosang iriki tenget tan wénten sadurung purun. Yén sing nawang dukuh takon titiang. Yén gumanti titiang iwang. Napi malih titiang sampun tuwuh. Titiang nénten ajené ring padem. Kéwala sané lungsuran titiang. Apa? Iwang titiang. Pelih takonang cai. Inggih, patut. Agung dosa kurang pati cai. Éh, apa sik bani ci pramada tekén linggih Ida Anaké Agung. Dija perah cai ngaturang rayunan, suud genteg linggih, lungsuran surudan pianak cainé, ané baan cai, Ida Anaké Agung. Ya. Titiang kasengguh ngaturang carikan, lungsuran, ngaturang lungsuran. Petang cai baan cainé. Sira di gumi ten ajengan carikan. Napi mawasta carikan, napi mawasta lungsuran. Sakananing sané pragat. Napi ja pragat nika mawasta carikan. Uling baas dados nasi, nasi carikan payung, carikan kukusan. Yén jagi anggé banten, pawinan punika kaprayascita. Sané mawasta lungsuran. Punika sané basil mawasta lungsuran. Puniki titiang aturang Ida sané sungkla. Talenan makerik, sami punika sampun momah. Ring dija genah. Iya. Sing ada lén waké teka mai, mula tuah. Ngamargiang nyalanang titah Ida Anaké Agung, pang cai bangka. VIP nih tadi. Inggih. Yén gumanti punika ngawinang Ida Sang Prabu sané arta. Sampun pragat yasah titiang ring madep. Ledang Ida nyambut jiwa permanan titiang. Madak. Sangkaning titiang padem. Kerta rahayu jagat Surya Kencana. Nggih. Kadén cai ulian cai ngedelang yang mata. Mirib I Agung rasa angen tekén kudang cainé. Coba kéné, da yén cai salah tampi. I Agung cai nyeret getih cai mespes bangkén cainé. Res solah cainé sing ada pangrasan tekén I Agung, uling kéto las wakéné. Pak, pak. Mai, pak, sih. Mai. Yén sing majeret, getih cai mati. Yén sing dibangkong, cai mati. Mirib kudang tiban I Agung, sing taén nyeret anu madan getih jelema. Éh, kok Duh, takon titi. Tepak ukul cainé. Yén adi mirib perang mabéla. Da lebihan ke 5 juta, rebut 5 juta. Yén sing wuk umah cainé. Bangun titi. Jaga apa jemak gaéné nak perangan mamoncor. Yan mula tulis kidatné madagang. Mumpung makasabatan konyang. Bebet gaya apa baé jemak? Nasib tu mula sial. Apa ya? Ngalih gaé pang sukses. Bo kekodok éwah masih tepuk. Liu nak meli tuak. Oh. Kalau saya ada mayah. Dongkol mabuk. Sing ja tuaké keras. Man? Minum keras, pemabuk, mayas. Tagih pis galak, ya. Galak. Oké, boleh, boleh. Kamera aja ngadep, siapa payu meli nasi. Ada kamera sih. Dia mang. Gini, gini. Muncul oleh gaé. Ayo mulih. Mesin nyana aja pakai ke kota jam mulih. Teka nyulun ngapain pangénggal teka di pondok mé. Sawané nyala ati. Lah, ati mau aja ngadep mé. Lén kali mam jalan. Daulat Déwa. Semeton akola, semeton akiwan. Yén gending to. Apa nak mageling, nak geling to, magending. Jero. Jero ajak lu. Nyén, nyén. Nah, yén uli jireng di udi di reng raos né kena. Kena ban to bapa dagang sampin to. Hah? Ané mokoh-mokoh. Hah? Nasné lengar, bokné gombrang. Ah, ijo, ijo man. Nas lengar, mobok gombrang. Bro. Oh. Tiang sing jahat lén. Tiang lah kuatang itu jero. Ané. Ya, dong. Tiang idukuh tanggun titi. Oh, tiang watangan idukuh tanggun titi. Paling bagus, paling bagus to nyén adat jero. Paling bagus. Cang. Hah? Siapa? Sing, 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 tuané landung, ané tegeh. Titiang Madé Karuna dan tiangé apa? Madé Karuna. Apa? Man, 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 to, to, néné bunter to. Ya. Yén ada. Bapak ngapal, Bang? Ntar, ngapal. Oh, oh, to, to, besik, ané badang di sisi laut to. Ya, bulet to. Dia memunyi deh. Munyi nih. Adi bangké bisa memunyi, heran, Bang. Masih bangké ngabet. Bangké ngabet. Bapa milih tulung, bapa milih tulung. Pang sing ja kanti kebes-bes, pang cicing, bangké bapa. Tanem, tanem, taulan bapa. Ora nanem. Padi ora paling bagus. Ya ora bagus, Bang, ya nanem. Jadi bangké merintah. Ya, Bang. Ya, kene, kene, Sang. Jadi, Bang, pindah, Bang. Kene tuh. Olah sing, olah sing, apa ini? Iraga dadi manusa, ngapa maraga rasa sindu? Sing ngidang bapa jenek jening duané. Kungkuman bapa né suba rusak. Tanem. Ya, lalu, Pok, kan mati hitungan, lalu. Jadi, ini tak mati. Ya, pasti dia lakar mati. Lakar mati, lakar mati. Lah, jadi tulungin dia. Tulungin dia. Beli barang tulungin. Tanam bangké dia. Mai. Ada sinyal nih. Wah, nanti ya. Ah, tulungin. Sik, sik. Nah, nah, mestinya nulungin kéné nah. Jani beli sing bisa pada tulung kén anak, kén nyama beraya. Manian beli mati, sing masih ngerada nulungin. Sing ngidang nanam ini. Ngidang nanam bangkén pedidi. Oh, nah, nah, nah. Mai, ajak. Mai, mai, mai. Mai. Mai, mai. Dalam dia, loh. Pas keliwat saja beli gulé né. Lén bangké pengumis sing ngentot aja nanam. Dogén kok ada. Oh. Loh, wih. Apa dipasang di situ? Periksa. Mé, mé, kantong. Mé, misi pipis deh, misi pipis. Kéngkénang tanem né deh. Pipis deh. Oh. Pipis, stop, pipis. Pipis, eh, pipis. Mana nih? Isian, isian. Kedap, kedap. Kosong, kosong, kosong. Nadé, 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 nadé. Wih, wih. Kamar, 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 wis. Limané pegat, limané mlayu. Wih, mati. Wih, ini, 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 Pak. Ayo, Pak. Ini. Aduh. Nih, nih. Ini boleh kalau ini pas, ini pas tanam, eh. Ini mau dini urugan, dini, dini urugan. Oh. Cening. Tiang, Bo. Kau, kau berkata. Aduh, ben pakai kau. Aliang, mati, aliang. Mati, yen, yo. Aliang inget, Cening. Wih, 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 unang nih. Aduh. Nih, Pak. Pang ada, pang ada setanan apa? Lawang tongos apa ini? Memang boleh. Sing inget, Cening. Jadi mati urusan tuh. Orangnya isiné inget, apa isiné, Pak? Ingetin. Kéné nak mati, pang ada nak nginget, eh. Oh? Harus di gumuk itu isiné tulisan. Tulisan. Kali mati nyén. Tulisannya kayak gitu, Bang, bener, Bang? Dukuh Tanggun Titi, tulisannya Dukuh Tanggun Titi meninggal dengan selamat. Ah, ija ada unduk meninggal dengan selamat. Anu sang ini kan orang. Kar apa dia bakat babor ada nih tulisannya. Mati, mati, kali nang apa? Yan sing urusan anu. Nah, lalu, ada Bang Kabur nih. Yang bangké merintah. Oh, berangkat. Nih, kawan nih, karena mama pingat ya. Padijané jang, eh? Oh, ditu, ya. Ini. Oh. Pak Tabib. Iya, ada nak liwat. Karena nanti dia ada di jok. Iya, ada nak liwat, nak liwat. Kena bener ngingetin. Coba. Bahkan iya, ada nak liwat sing kena bener ngingetin. Nak beliwat, sing kena ngingetin. Sing iya ada nak liwat, idang bener maca tuh. Oh, gitu. Oh. Ada man. Suksma, Bapa. Bapa, apa, Ben? Apa, Ben? Cening suba cerewet di bangké ini. Aulah, Bapa. Né jani tegarang olih. Kelod kangin, cening, kelod kangin olih. Ada ditu tiang. Jemak tuna. Bebel. Bakal ngidih tiang. Jemak. Aduh. Angon genep, Bro. Angon genep, Bro. Oh, tiang bakal ngidih tiang, kuning ya kene. Ah, kene. Anggo semat. Semat. Ini kan usaha raga tuh. Yé, yén cang pedagang semat, begarang cewek-cewek. Jadi, itu beli semat, beli komang apel, ya. Sematnya luung, gilik-gilik, lantang, gedé. Wah, ini demen dia sing ada semat, gilik, lantang. Semat gedé-gedé, wéh, semat kok expired. Ning. Angon kan, aduh. Gelingan jenengé kadén, mau dagang tuak. Awak. Ingin sebit angon sanan, adé. Oh, ide tiang angon sanan. Do, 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 cening parikedo lautang, lautang jemati. Jani kali ini. Lautang. Ali, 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 ali. Ané ngeraos nasi segar mesti. Oh, iya, kali ini. Be mikiré mati, mana tek dia nih, be betetak banget. Oh, ada nak pipis, tang balik kantong petak sing misi. Nah, nah, engal-engal sing boleh. Sing misi apa? Kalin apa jeneng? Kalin apa? Angon sanan nih, Pak. Ini mendatang tua ya. Aduh, ini mendatang tua. Eh, nyén nawang. Nak mati ngoré mang hadiah kéné sing tawang nyanan rezeki teka. Oh. Jadi bener mereka tua. Mereka tua, mai. Mai sanan. Sanan, mai sanan. Ukir. Tapi ukir. Rada panglu. Oh, panglu ya. Nyén nawang. Kemudian dulu di bapa. Oh. Bangun ide lakar sanan. Angon balajak saja yang ais. Saja udah deh. Yang kita cocok nih. Aduh. Jani ngirim ada perubahan sesajen yang saya kena masih pas. Mana dia? Ayo, sambil dulu nasi jadi. Ayo, amin, ayo, macam. Harap lu nih. Boleh lah. Susah apa? Balas anak ya. Tes, tes. Seger saja. Engkén, engkén, ya. Bukan engkén. Memang. Yang basangé tes masih kabot, mau makejang kedas. Artinya lo ya di tukang. Oh. Nah, iya, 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 paling dua ke nyilam. Prabot masih sebut. Halo, nyilam. Né jani pang sing énggalan tengah. Bagus, sangat dia mas apa? Oh, tapi boleh lah. Jalan énggalan boleh memang. Eh, loh, loh. Mbok Luh, yang tadi kéné orang. Kémong kena ké. Liu putusan Ida Anaké Agung, Ratu Dwagung. Napi mawinan Palungguh Cokor I Déwa ngwéntenang utusan ring karang kapatihan medal singgih Ratu mangkin. Paman Agung? Inggih, titiang. Né jani gelah dot matakon kapin pagodaan Paman. Inggih, napi kabaos, Paman? Depang né suba liwat-liwat sing taén buka kéné. Dong udah dadi sing ada panjang teka mai ka puri Surya Kencana. Nak kéngkén to unduké, Paman? Sugra titiang matur kadi mangkin. Madaging kadi baos Palungguh Cokor I Déwa, gumanti nénten wénten panjak tangkil ka puri kadi mangkin. Napi sané mawinan? Apa né mawinan? Sampun titiang maseselah, Ratu Dwagung. Pamekas kawéntenané puniki rika ring pagadepan. Apa ada? Ipun parekan Palungguh Cokor I Déwa, I Madé Karuna ngamolihang punika jatu. Sami semuyub panjaké punika raris rauh ring pakubonipun. Duaning makuéh pinunas pangidihipun irika kénten. Yén sing gelah matakon, paman sing matur, uling makelo suba ban paman ngungkabang unduk kéné. Nyalin manah titiang ring Palungguh Cokor I Déwa. Napi mawinan kadi punika sinah Palungguh Cokor I Déwa brahmantia duka ring sikian. Di kéngkén gelah sing pedih, sekala panjang sing ada mai ka puri. To yén kéto atur paman. Kena ban gelah. Uli kijaman matan paman kena ban gelah narka. Yén kéné unduké paman maseka né paman. Satmaka paman ngamadakang panguwung Puri Surya Kencana né kéto kena pamané. Amatra nénten wénten manah titiang kadi punika lan. Né jani kanggoang kitan pamané nah. Dalam puri. Matur lagi deh Beli Agung. Tenang biang déwa kanti ngamres kéné. Di kéngkén di tiang ngamres. Ni mangkin sampun undukang pangabih nini sayang. Bang yang jam puri. Dong, inggih, nah, benar, benar, benar matur. Apa atur aku kapan adi kanti kéto ya di? Sugra titiang matur, wénten baos Ida Yari ring sikian titiang, mawinan panjak nénten wénten rauh tangkil ka puri, Ratu Agung. Benar matur, benar, benar, benar. Kéngkén kiré punuk nih. Sampun saking sué titiang maseselek. Punika ring pagatepan parekan Palungguh Cokor Déwa, I Madé Karuna mamulihkan puniki jatu, polih ipun nyambut kabosanan tuah. Mangkin kawéntenanipun Ratu Déwagung sedeng siketa mangkin kawéntenanipun. Napi pinunas panjak sida kasidin. Yén ané tiwas prasida sugih, yén ané sukan prasida kénak panyukané kadi punika, nika mawinan raris matiosan baktinipun panjak ring kawéntenanipun Madé Karuna. Oh, inggih yén kéné unduké. Patutné Agung kemudian nyelah. Tagih sadang tuaké. Yén alih atas dresta, né ada dini jagat ini. Indik kakerjaan jagat. Yén sepanjang lah. Manut té madan apa adané? Ijo utawi apa jé man? Patut ia matur ka puri. Tuh ia sing ada matur nang yang ini. Sajaba agung né kemu. Oh, yén kadi punika pangiang titiang malih nyelahang kawéntenanipun I Madé Karuna. Palungguh, Palungguh Cokor I Déwa. Kalau kéné, inggih. Tagih yén benar-benar. Raris. Sanan tuaké tagih dia. Yén sing bangun, lawan. Yén kena keagungan. Matiang, matiang ya. Yén kadi punika, wangiang titiang kadi mangkin ngumandi. Palungguh, Palungguh Cokor I Déwa. Nggih. Pakaian dinasé ulung. Sing dadi pegawai negeri dinasé ngoyong. Kéné dadi nak sugih. Tumbén-tumbén dadi nak sugih gitu, Bos. Kalau orang kaya sombong, wajar. Tetapi kalau orang miskin sombong, keterlaluan. Ulian sanan tuah. Cing, ini penganggon cing. Yén, yén ini beli kalong. Yén nak lacur, yén nak lacur, kéngkén mabangkes. Yén nak lacur kesé pidan, mabangkes nuju gelem, lén. Krisis. Yén jani raga ba sugih, lén bangkesé. Bangkesé lén. Oh, bangkesé lén. Sukses. Ini demen ati yén berarti nak sugih, mau bangkes kan berbeda. Lén. Lén. Nggih. Dia jember. Oh, liang ya raga orang. Nih, nu nista kita. Oh, sugih nu dang lagi nu pelek ya. Kadrok deh, kadrok. Beli sugih ulian nyén, ten makeneh beli. Udah di bapa, bapa kemang sanan tu. Di bapa matanem sing saya ada ngabang apa? Beli sugih pakai dia. Sombong jadi tuang kesugihan. Kéwala engsap ké di bapa. Ulian bangun ide sanan tua ké di bapa. Awak-awak mungkin mereka kepekane jeglais, ké boleh kanti sugih bukan jadi sing kuangan apa. I bapa kan kena yang punyuk yang cepo. Ih, sanjo. Kena made kan. Abang punyuk i bapa ni. Kan mau punyuk ya ni. Oh, ni badannya begena. Oh, nah, nah, nah. Buang, buang besik. Oh. Apa koné? Nasi lanying sing misi. Ah, nasi lanying. Tumpang, nasi lanying, tumpang adanya tu. Do jin kita. Iya, Bu. Nah, bengai tumpang nak bareng. Main, main. Dalam di bapa. Iya, tumpang, tumpang kan sing misi. Sampai dengan dasar aku si dewek suba ngalih-alih ngentut pejalan i bapa. Oleh pejalan coba ici wala tusing. Lantar ngalih-alih i bapa. Sakit i bapa. Ija jadi alih. Ada kegumukan, ada gumukan nih lo. Gumukan. Iya, ini ada ngelaga gumukan. Yang siang beli nuanya. Mana di situ tulisan? Tulisan, baca lo, baca lo. Tulisan. Tulisan, tulisan lo. Tulisan. Dukuh. Tangun titi. Di bapa. Mirip liu nak pada dukuh tangun titi. Bangsa parat. Tawang yén sujatin ané mati né. Lakar bongkar pembunuhan ané. Apa tawané? Oh, né boné ngemaling-maling pis bolong, eh. Kalah-kalah. Wéh, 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 makan, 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 duduk. Wéh, duduk, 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 duduk. Apa tawang? Jelema lengah-lengah. Sinawan nama munyung, siap. Apa tawang? Ida dia mau munyung lah. Ya, polos-polosin, orangnya polos-polosin. Apa? Suksema apa? Né tumbén tiang sing ada inget nyaman tiangé né klik-klik beli gulé, beli apel. Né tiang mai ngabang bapa pujung. Bang bapa pujung. Kangguang. Kangguang apa? Mocoké kangguang apa ngerhos? Mocoké. Oh. Suksema. Duh, jin mantra. Coba jangan mantra, sing bisa kalau sing bisa mau mantra, no. Oh. Kangguang apa? Kangguang apa? Nak sing ada apa nyen po, wah nasi pujung, laklak bikang, misi bapa dedemenan bapa, eh. Tunggu deh dari ngawang-ngawang, hingga tiang ada bunyi, Mok. Iya, ini mirip melah bunyi, nenek, Mok, lo. Oh, untuk ujian apa? Apa kuangan punjung tiangé apa? Cara munyi di bapa. Cara munyi di bapa. Bapa. Manubagih pesan bapa cening. Ini anak. Né sing jada lén tuah. Ajaka luané nulungin anak. Bapa. Bapa. Bapa mana, bapa mana, ulian bapa kaprajaya kapisunayang. Pawenan bapa masih rapuh. Mituaké Madé Taruna kané nulung. Nana, nana bangké. Seperti yang kau memang. Jadi bapa alih mati. Apa suba rumasak reraman tiangé, Bapa? Yén bakal gelanting ini jani, Mbok Long. Makanya pedang unduk kena. Alon-alon. Melah, melah, Bapa, majalan, Bapa. Kondén kadi rasa paraga yang lambang. Ya. Kéwalané ngulung pajalan Bapa. Dumadak, dumadik Bapa. Mantongos ané melah. Ngemasin, ngemasin. Ya, sayang, ya. Nggih. Madé Taruna. Biasa, biasa. Itu masih akal. Bapa. Mati gén ingat banget Bapa. Umah bapané suba telah, suba telah. Sing ada tongos sing cening bakal masayuh. Dija ya pajalan Madé. Bapa mantongos ané melah. Ajak ya nyén ada. Dik. Cingak, pacitiang uli di geni. Ajak ya anak bapa. Ngapa? Jero lanang sareng tiga. Ampura ya tiang. Jauh tiang. Nanang suur-suur sobat amuntung. Mara sumeken, yang mabeli ya suba. Maka kajakonya, nah, pangaluh, pangaluh. Dia ada suci kuliahnya. Kuliahné bapa, né ada harus panani bapa kesengsaraan kéné. Sing rasa sing luwung bayun tiangé beli komang. Yén matane Madé Karuna. Beli Madé Karuna. Beli. Beli, beli guling. Beli yén menatang. Komang apel asmara bunga. Ané madan lo belong yé. Tiang beli. Lo belong. Tuh. Ada tiang mongkét. Ini lo mongkét. Tiang mongkét. Lo mongkét. Ini nih. Ada tiang itu wangi lo santi beli. Tiang lo luas ada. Lo luas. Luas bangsa. Apa tiang jadi lacur segala mémé bapa. Apa tiang masih suka pulang. Gini, gini. Jangan laku tiang. Mirip lo masih suba ningeh kéngkén raos i bapa. Sing ja beli ané ngamatiang i bapa. Beli ajak telung nulungin i bapa. Nulungin i bapa. Bapa maang ide sanan. Ulian sanan beli sing ajak telung sing. Padi kéné ngredep beli, beli emas. Sing sombong beli. Jak beli, jak tiang kawinin beli. Lah jadi menyama. Tiang nyuk semang pesan legan beli né. Beli sugih, beli liang. Kéwala pana-pana di bapa sengsara, apa gunane? Apa gunane hidup sugih? Cek da liu lo raos, lan ke pondok beli né, beli sing kuangan apa? Da kada ngorang tulungin. Jumah beli suba ada vila 10. Wih. Dija, Mas? Sajan to, sajan. 10 vila. Eh, iya di kamar 236, Bang. Kamar. Cing lah, vila 20, kéngkén nomor 36. Nah, pernah hebat. Lega beli nidih tiang. Dong suba tiang maraga jani beli. Dede, dede, ramah gitu. Sukses. Apa ja pagelahan beliné? Ya, perlu. Itu pagelahan dulu ya, pokoknya. Pagelahan lu main ke beli lah, pondok aduh, masih sama. Ada, ada, ada. Jadi ini pondok, pondok beli. Ini, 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 jalan itu. Model membangun, beli oleh sempat. Ada, ada, ada. Ya, kalau nggak, ayo. Jani sing sulit aja. Suud, suud, luh sebet, diamben pauni luh lega beli. Dia sebet kadang gue beli barang ngerasan sebet. Beli Madé. Kayang ké jani tiang kondén prasida bakal ngengsapang paunukan batin bapan tiangé. Dong suba lantas beli. Kondén maan tiang mayah utang kapining rerama. Né jani bapa suba ngalahin mati, beli. Kéné luh ban mapineh panggigisan sebet kena duit. Di manusa pajalané tuah telu. Lega, maurip, pamragat lakar mati. Kadi rasa niat ya peninggalan luh ngeling. Di bapa sing lakar mawali idup, wé. Beli. Di subané ada raos beliné buka kéto marep kapining tiang. Mara dadi mutu galang apadang keneh tiangé Beli Madé. Beli Madé. Jangan. Nah, mai marep beli. Beli makan aja beli ke Malapal. Hah? Ada orta beli. Orta apa tuh? Lacur né beli, lacur iraga beli. Kéngkén lacur kéngkén. Sanané karsang kéné danak agung. Hah? Sanan tuah ké lo. Beli nak ningeh masih kéto di bukan. Sanan tuah. Kéngkén aja kéngkén paling jadi kéngkén suud lah kau kéngkén. Yén kanti amel lo sanané. Apa lakar toltol ini? Tuh, Bo. Saling nyekel ngaé pulang. Adep kalau enak sih. Jani lemek kedah aja pekerjaan. Kéngkén, kéngkén bedaya pang sing ngatur sanan tuah. Nah, cik lah, kéngkén tuh. Kéngkén apa téh? Beli, buka ajak makejang, beli. Nang padingehang malu munyin tiangé, beli. Da beli mapangenan sebet ajak makejang. Sing dadi sing pragatang uliang sebet, beli. Beli. Jani kéné san ban madaya nang bangun malu, beli. Jani kéné san ban madaya. Apan Ida Dwagung ngarsayang sanan tuah kéto. Né jani lan ngadang pasiwa maran, beli. Hah? Jalan, Mbok. Hah? Pasiwa maran. Tuah beneh, beli. Ané ngon bantang sayembara apa? Kemudian tadi beli belog. Sanan tuah kéto angon bantang siwa mara, beli. Mat-matan sayembarané. Nyén ja prasida negesin sanan tuah kéto. Tur manik patut teges siané. To pinaka jayanti di pasiwa maran, Mbok Luh. Tuh, menang. Beneh. Menang. Tur maning pikolih anaké jayanti sing ada lén. Tuah sanan tuaké sida katur. Tur maning, yéning muani anaké to prasida negesin sanan tuaké. Hah? Tiang misadia bakal masomahan. Majangkepan lawanin ajak nak muani. Kéné, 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 Luh. Di subané pindah-pindahin beli. Bakal inget beli. Ané nawang ngasing sanan tuaké nyén? Mat beli, beli sing nawang. Beli sing nawang. Oh, beli né nampi kan masih nawang. Beli nawang. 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 Sing, apa buin tiang sing kok unduk. Menjadi kéngkén bang né. Tiang ané nawang, hah? Teges sanan tuak kéto. Iya, nawang. Apané bapa nundén tiang di pengipian, bapa. Oh, nawang. Oh, iluh nawang. Iya, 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 gitu, iluh udah bawa pesu. Adi gitu. Tunggu dia. Jangan ada dah bagus, boleh dah, tadi juang sana. Liu sadaya dia. Ah, jani bajak itu. Ah, jangan setuju, jangan ada saya marah. Apa? Lek, ayo, stop, stop, stop. Jadi panitia iraga. Hah? Ada sing marah raga. Ané nawang jawabané raga. Ah. Ini jadi wasit, jadi jurinya. Cang. Oh. Oh, apa lah di juri? Jangan asal lah ngomong orang sanan tuak mong gitu aja kalah. Kalah sing bakal nang lo sakit sing bakal. Mapan, cocok, cocok. Mapan juri. Ah. Juri. Tidak bisa diganggu gugat. Tidak bisa diganggu gugat. Nah. Ya gitu. Itu kita lah. Sobiah, sobiah kan. Beli, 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 Lan, lan, lan. Nah, nah. Beli jadian. Ada apa? Yén perlaku, ini melinggih. Inggih. Yén parekan, yén pajak-pajak, percaya Bang Negak. Ini tiga jangan. Tuh. Oh. Curi kembung ini Negak. Oh, iya. Nah, pada-pada aja. Ah. Bang sing ada makatan sana nih. Asal buat Jawa apa jak? Lih. Kadi rasa mana jak pelihan. Lihat. Lu santri sing bakat. Awas sanan katur. Yén ada nak menang. Dan dua kehilangan, kehilangan dua santri. Kehilangan sanan dua. Nah. Ada yang bersuara baru. Ah, onén. Onén mulai. Nyoba. Oh, nyoba. Oi, pada apa kan, apa kan? Hei. Ampura niki. Oh, 200 saking napi? Wih, liu pemilan bos pemalahan. Pemilan, pemilan. Liu, pemilan. Liu, liu. Oke, beli, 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 beli. Wih. Nunas sugra nawegang niki 200 saking napi? Mai bagus, bagus, 200 bagus. Nawegang. Oh. Titiang mawit saking Bukit Seni. Bukit Seni. Bukit Seni. Gumanti patut pisan. Jadi ngemilan teh. Niki, masih motor sareng kalih. Inggih. Titiang sareng kalih. Inggih, inggih, inggih. Ledangan, ledangan. Wadah kan ibu niki, terus, terus. Weh, weh, weh. Ada dulu, dia pesan aja. Dulu, pesan aja. Nah, ini lagi bener, Kak. Weh. Oh. Weh. Iki kena Jawa Barat. Ayo, waduh, aduh, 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 aduh. Dengawan raos, kéngkén uger-uger saya marane. Wah, pemilan teh sing ada lén cenik kelih tua bajang. Mara déwék tua aja. Nah, aja lagi, aja lagi pasti kita mati. Ya, menang. Kalah, bukan kalah, Bu. Nah, apa mau tutup? Kenapa, Kang? Apa? Mesti sir-sir ada persaingan ini. Apa madan kanjeng? Oh, nah, ya kalah bener. Apa kanjeng? Enggak. Enggak, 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 enggak. Kanjeng kok kalah? Wah. Wah. Panitia. Panitia. Nah, ini seni pun. Apa kertakonan? Ijen bungut ya. Né bungut kén, Bu. Kena jan né bungut ya. Né sing bungut né. Apa? Sujen. Sujen. Tuh. Gua mau keluar sih dari jelema. Ah. Oh. Oh, oh, 58 tahun. Oh, benar. Memang pensiun. Coba nge jelema kéné bener. Tadi gitu. Jadi itu nanti. Oh, setokné buat lah, pabrik mau mati. Oh, gitu. Tenang, jangan paling terakhir. Panitia. Ya, ya. Kan, panitia ada nih. Emang apa? Apel. Dhisik, dhisik. Ada. Ini. Adi ini tuh. Apel. Ada nih apel. Adan tuh, adan tuh, apel ada sajak nih. Lu mau apa, mau adan buah-buahan ini. Bawa makejang peraratuné katuran pang baru milu bareng paseban. Asal berkelas ada peraratuné rauh. Sing ada sing ben rasane. Aduh, aduh, mriki. Nggih, Duh. Adi, kawitin. Milu Mas apa mara nih? Inggih. Eh, Ratu, Kak milu. Ya, Kak, cah, wah, tadi balik. Bapak dengar apa? Dengar apa? Juri, ini juri, juri. Yolas, boleh aja onyana ya, yang kemakatan semua mara. Pasti. Oh, cager, buset. Titiang nglungsur uratian. Oh, ada ngomong malam. Menang, menang, dukung, menang, menang. Inayang menang, Bos. Wénten sané jagi atur panyubrahman titiang samatra. Inggih Ratu sareng sinamian. Sané sampun prasida lédang ngrauhin indik karya siwamaran titiang. Sané mangkin wénten atur titiang samatra. Sané pinaka bantang siwamarané punika boya wénten tios, puniki wantah sanan tuah. Sang sapasira ja malih bos-bos, sané prasida negesin sanan tuaké puniki. Samalihné patut teges ipuné. Punika sané kabaos jayanti ring pasiwamaran. Samalihné pikolihnyané boya wénten tios. Sanan tuaké puniki jagi katur. Samalihné yéning anaké punika lanang, titiang misadia pinaka rabin anaké lanang punika. Oh, besik man sanan tuak. Inggih. Aduh, man rabi ya. Ya, ya, makanya ya. Nah, inggih. Ya, adi punika mungguing mat-matan semara. Inggih. Duaning sampun kamanah titiang, sané pinih ajeng ngrauhin pondok titiang, wantah saking puri, saking Suri Kencana. Ya, malu. Nah, terus. Hah? Mana kan duwe, Mun? Oh, Bapak. Nggih. Kalau kéné, napi, Du? Yén awak makateng yang banget. Nggih. Aduh, nyuang kadang titiang ajak sirep tuh. Wah, sing dadi. Udah ada suwe. Ono wengal. Yuk, Pak, Pak, Pak. Sanan tuak. So, semengan mara bangun. Dua, duaning sampun puput. Telu, lubeng cunguh. Ini kéto artiné, Pok. Tuh, tawang, Cak. Aduh, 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 aduh. Apa sih? Ton, ampun. Leh, leh. Leh, tuh. Leh. Né jani tinggal, né tinggal. Ya. Ai. Bunjur, bunjur. Cuma rabi, kéné injur tuh kéné. Sing dadi anggon makipek sirah apa? Vertigo. Hah? Sirah anggon makipekan. Raja gelem-geleman masih pang milu. Artin sanan tuané. Oyong udah bekemplong ke peleng kan das pokoknya. Sanan tuak. Artiné? Artiné, apa sih sanan tuak? Artiné tuh, artiné. Aduh, sanan tuak. Lu? Sanan tuak. Iya. Lu. Coba keras, stroke nyananya. Ada. Adi cara laci-laci, cara korot gitu, gitu. Iya, iya. Duaning sampun ten mulihan, mangkin siosan. Niki sareng kalih jaga ngawinten saya marah. Durusang pemilihan. Iya, durusang, durusang. Sane mangkin ngawin. Oh, niki, niki, durusang niki. Satu dua. Yang awak makan, yang mana? Alek saja. Alek itu. Lu agung, Alek. Benar. Mohon sedurung titiang jagi nglaksanayang. Dadosé titiang mangda tatas uning dumun. Sang sapasira sané ngamiletin niki? Niki? Panitia, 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 panitia. Né dadosé ngamiletin titiang puniki, niki, niki. Ika, ika, malih siki, nggih. Kak Kacrung. Nggih. Sané dados bantang pawisau. Kuno nggih, atas sanak, Pak. Nggih, betul. Tapi tegasné nika. Tapi tegasné salah, celele. Sanan tuak. Se. Artiné sesana. Nan geginan. Tu tetujon. Wa iraga. Apa? Modern perang. Baru bangun. Eh, juri kuang pembang penasaran. Aduh, untuk bagus. Ini selanjutnya nih durus. Yén gumanti pacang saya baru durusang. Ledangan. Sanan, Pak. Nggih. Titiang ngilang galah. Praya nyarengin ngamiletin daging pesewa marang duéné. Mapiteges sanan tuak. Sa saking neking tuas. Nan nangun jagat mangda rahayu. Tu tuek manah titiang. Sami kawan punika tegesnya. Yang makejang kalah. Sanan iluh, iluh jang oyong jumah di motor. Semengan mara bangun. Tetap ayo milu dong. Hah? Eh, jangan. Dia udah ngomong, dia ngomong bungkak nyanan. Gak apa sugih nih. Ngomong koné sugih nih stroke nih. Iki anu. Semengan. Kak, Kak, minum. Bungkak sebuah ada dini. Nggih. Kalau tegar-tegarin, dumadak-dumadak sida bepekak. Nyawis apa gunan sanan tuak itu? Nggih. Ya, deh, begini, begini. Ya. Juri apa? Sanan tuak maka ngaran sesana. Ayo, ayo, ayo. Sesana, harus sesana, kan? Ingat, ingat, Ji. Sesana. Eh, kéné ada gizi, Bu. Eh, kamu dia nih. Beli Madé. Dong subané beneh teges sanan tuak itu. Lah. Sanan tuak. Sing melah pelaksanané yén buka kéné. Yén kéné wicarané rasa panuakin. Né sangkan ngéka daya. Onén pragat sepuh makemung. Nah, kénkén unu. Lawan tuh, lawan, lawan. Eh, saéhang waké mulih melimpatan, adang waké mati dini, ngetukin liu permana. Aduh. Jani, jani, jani. Nang élingang. Kadi atur titiang sané sampun. Sira ja sané ngwénten sayembara. Tan prasida negesin kaon, saon, kaon, kaon. Mapan punika, né beneh, sekali lo nawang, tunggu dah Tuah beneh. Saja, I Bamet ané miletin siwa mara tuah beneh teges sanan tuak. Oh. Aduh. Oh. Bapa. I Bapa baik ke Bapa. Dan pragat. Dadi ngawang-ngawang ada suara. Aduh, Bapa. Bapa gue nekai. Ning. Tiang, Bu. Tiang, Bu. Sesana gumanti teges sanan ento. Pangrabdaning kali. Murkaning jana wimuka. Wangrebut atukar. Pada ngrebut kawirian. Guminé Kali Yuga né. Manusané kapetengan. Konyang makejang pada ngrebut, ngrebut tongos, ngrebut linggih. Panuring Bharatiya makul lawan Bharatara Wandawa. Jeg makerah masiat ngajak nyama ripu ginayuh pakasarayan. Musuh anggona pasayuban. Mawinan sesanané manggokan. Sangkaning sanan ento. mategen cening. Tegen sesanané pang manggeh. Anggon I Déwa nyangra pakayun lan wacana. Mapan gumi janiné Darma Kinurah. Kapatutané mabading. Jani cening karuna. Nyén kadén cening dané ané dadi nak lingsir nyén? Sira kriana Patih Ngurah. Aduh, dados. Ampura Gusti. Ampura titiang Gusti. Gusti. Nah, bapa sing metu salah. Mapan cai sing nawang unduk petekan bapa mai. Jani lautang cening, iring kriana Patih Ngurah. Kema ka Surya Kencana. Mamidana sira kriana agung mapan agung dosa kurang pati. Abesik pangidih bapa dé karuna. Ilo Santi pianak bapa mula jatu karman I Déwa. Ingetang, ingetang. Dapdap kasukertan jagaté di Surya Kencana. Dumugi prasida ngamolihang yasa. Ning, kalih bapa cening. Bapa, bapa. Bapa, bapa ngungsi Surya Loka. Bapa. Suud mata manglih bapa. Sané mapikolih menang ring pasayembaran, wadah Gusti Lingsir. Nah. Yén wadah kangkat atur titiang, titiang kantun kruna, Luh Santi kantun bajang. Yén wadah ledang, wénten jaga tunas titiang, majeng ring Gusti Lingsir. Menapa kalidih cening? Matur, matur. Sané tunas titiang ten wénten tios, Gusti. Gusti kan sampun lingsir niki. Bapa mula, mula sing tua, bapa. Ya matur monto kan bungkuk. Situasi matur. Nah, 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 cening, cening, nggih, nggih. Ampura titiang Gusti. Nah. Oh. Gusti kan sampun lingsir. Oh. Sampun lingsir, Bapak, nggih, nggih. Malih karuna kantun truna. Oh. Mangkin banget pinunas titiang ring Gusti. Gusti kan sampun lingsir. Sing prakatang bedak, duk, itu carane matur, nak. Gendane Gusti Tenang, beli gule, matur, matur. Nawegang Gusti, ya apa, ten petanggung, I Madé ten petanggung. Mangkin titiang matur ring, bener, Gusti. Bener, ten petanggung, di raos saya. Luh Santi kantun bajang. Nggih. Madé Karuna kantun truna. Truna. Yén dados titiang nunas ring Palungguh Gusti, Gusti ten sampun lingsir. Mangkin tunas titiang ring Palungguh Gusti. Madé Karuna. Madé Karuna kantun truna. Kantun truna. Tunas titiang ring Luh Santi. Luh Santi. Bajang. Bajang. Gusti ten sampun lingsir. Sila luas kosong, kelutuk. Nyangkat tuh. Yén kéné tanya keraos ciné, sepeng ci kena ban bapa ngrasa, sing dingeh mara. Luh Santi mula pejatu karman ceningé. Kadén kéto bapan ia ngraos mara. Nggih, Gusti ten sampun lingsir. Bin, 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 bin. Bapa tahu bapa kén lingsir, kéto ada pangucap-ucap bapan ini. Titiang nganten sareng ipun. Bener. Cocok deh, cocok. Hei, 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 hei. Hei, malu. Malu, ben, ben. Bapa teka mai ngudiang kadén cai. Sing ja nolih cai. Nak bapa ngelah pamenang aja. Kena bapa ngudiang, kena bapa ngantenang, kena bapa ngajak mulih, bapa ning ngelah. Ampun ajak mulih, Gusti kan sampun lingsir. Ben, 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 ci ben. Bapa teka mai, mula sing ada lén. Kal nyasa ketiang jagaté mapan kena huru-hara kadi jani. Sangkaning pakardin ia I Patih Agung di puri. Mangkin kayun Palungguh Gusti sampun napi? Jadi, jadi. Nggih. Laut cai kema ka Surya Kencana. Walesan kéngkén kematian ia Dong, aku tanggung titi. Yén penyidan cai, wales ento, yang tuan, tuan. Beli Madé, da beli sumanangsaya beli. Ada pangandikan Gusti Patih buka kéto, laksanayang beli. Né ada sanan tuaké né, né sanang pundut beli. Sinah sanané momo kala dursila dini jagaté, prasida ban beli nglebur, prasida ban beli bakal. Bedinga to. Pang biasa kertin bapa di jagaté sida paripurna mlajalan. Asapuniki Gusti Lingsir. Yan kadi punika pigasan Palungguh Gusti, mangda titiang muputang ipun Patih Agung pamit, pamit titiang. Jalan, jalan, jalan. Ragat ci mati ci Patih Agung. Jadilah angkat tekan ya. Kéngkén ya pukul ya. Lan kéto memang. Dumadak dumadik. Pamargané Beli Madé prasida mapikolih. Lan prasida jadi jaya ring payudan. Sehingga cuma bapa malu. Mak bapa bersandar ka mai. Mai, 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 jalan. Oke, suksma, terima kasih Om Sandi Sandi ya, Om. Ya, ya.